Oh, taruhlah kata mereka, itu kan untuk membantu kinerja pemerintah. Kinerja dah. Bak awak nyoe jeuet ka peugah awak sikrek-krek balok. Wala tapeubuet uroe nyoe peue-peue nyang galak neupeubuet laju. Leubeh-leubeh lom geutanyoe seorang pemimpin. Wala taqfu ma laka laisa bihi ilmun. Janganlah engkau mengikuti sesuatu di mana sesuatu itu engkau tidak memiliki akan ilmu pengetahuan. Hana tateupeue, bèk ikut. Bahaya. Uroe nyoe atra hana teupeue, ada nama iming-iming, ada imbalan besar, semuanya ikut. Berapa banyak orang-orang terdahulu geupeutreun bala dengan murka Allah. Uroe nyoe mi meutuwah, di Aceh serba ka keujadian, tapi hana lé ureuëng teumakot terhadap bala Allah. Makanya nyang sabe-sabe lôn suarakan, yang kita khawatirkan, akankah negeri mulia ini, Aceh ini, kembali merasakan bala dahsyat yang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na'udzubillah. Iya, tengok watèe ka keujadian baru. Watèe jinoe mantong lalè. Bak warong judi merajalela. Judi merajalela. Lôn nyang hai lôn seumiki, oleh pemerintah pusat sengaja dibiarkan judi online. Kita khawatir dan timbul tanda tanya. Sebenarnya yang punya judi online ini bisnisnya siapa? Bahkan pemerintah hai dijit blokir ata nyoe. Tim-tim cyber mereka itu kelas-kelas internasional. Bèk na alasan hanjeuet, memang bisnis awak inan, cuman hana tatijut peugah langsung, hana tatusoe soe utak dalang daripada bisnis judi online. Ureuëng nyoe tersebar di seluruh penjuru. Nyang ubit-ubit nyoe idrop baju. Oh, itu mewah judi drop. Bahkan hai deh iblokir, ka kurang ajar. Itanyoe inoe ka tapeugah awak nyoe geude meujadi den. Nyang kiban tapeugah, inilah kebijakan daripada pemerintah. Cara cok sikap, geutanyoe pemimpin-pemimpin nyang na lam gampông, jangan tinggal diam. Judi online watèe merajalela, Teungku, kalian itu bertanggung jawab. Pak Keuchik ikut ambil alih, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, kalian semua besok akan menanggung resiko atau kejadian di bawah kepemimpinan kalian, termasuk kepala dusun. Mandum na gaji. Nyoe gaji nyoe ialah untuk kinerja geutanyoe paleng ubit, Teungku meutuah. Tingkat kepala dusun, kalon dusun droe teuh maséng-maséng. Dit na ka maksiet meurajalela uroe nyoe, soe na peureumeun? Paleng-paleng tapeugah sidroe dua taga, nyang ipeubuet-ipeubuet ju. Dinas syariat keudroe, Departemen Agama keudroe inan, agama keudroe, ureuëng keudroe. Sang-sang kon tanggong jaweueb tanyoe. Singoh geuhôi teuh mandum teuh geutanyong lé Allah. Itijeuet peutamong péng nyan lom péng koperasi merah putih haram jadah nyan, nyan cukup sakét até ku. Itu peue inoe ureuëng Islam. Makanya sabe-sabe igeusé pikiran teuh tapeugah haba nyoe. Nyan teuh tajok sie bui, itijeuet kheun hareuem. Neupeujeuet sie bui droeneuh. Hai keu hareuem nyan. Sie uleue hareuem. Sie eungkong hareuem. Péng aneuk yatim keu haram jadah. Péng ureuëng gasien uet. Meunyoe péng hana hareuem teuh. Nyan péng riba nyan, Teungku, keuneuk kalon sagai soe na tulak i Aceh. Biasa meunyoe péng, hai, teubiet lidah-lidah bacut na. Meunyoe péng. Riba, dosa riba, Teungku, neulop lah lam kitab. Lam kitab Jawoe kok jan tuléh. Man kamoe Teungku kiban cara, ada seorang kepala desa kan, geujak bak lôn gét tanyong, "Teungku, meuseu kamoe tulak kiban cara Teungku nyoe?" Hantom tulak. Lagée tu ureuëng tulak geureubak. Tapeugah aju ilôn hana kuteken, hana kupeue, kubék nijok gampông lôn. Kira-kira ék meuresiko? Geupeugah lé peurangkat, resikonya ialah hai bilé dana gampông. Hebat permainan pemerintah. Neupeugah siat bak pemerintah, lôn peugah, lôn peugah. Neujok nan-nan lôn, neujok alamat-alamat lôn, nomor-nomor HP lôn, neujok siat bak peumeurintah. Lôn nyang peugah. Meunyoe ngon gara-gara jitulak péng dana Koperasi Merah Putih nyan, itheun péng gampông, cok péng gampông kajok keu ma keu mantong, peugah bak awaknyan. Nyang beureukat hana péng gampông udeb makmu tanyoe bansa Aceh, kon bansa deuk geutanyoe. Keukompakan luar biasa gohlom itamong péng gampông. Pajan péng gampông ka meurusak? Nyang na ngon gara-gara itamong péng gampông, dek na paké keu syiek ngon masyarakat. Sadarlah kalian, tanyoe nyoe meuwibawa itu karena hasil bumi meulimpah ruah, kon gara-gara ijok péng bantuan lé peumeurintah. Jameun hana itamong nyan bantuan pungo nyan, watée bak khauri kompak ureuëng tuha muda keureuja sama meuidang lagak ka. Lheueh tamong kong nyan iteupeugét tenda-tenda barô nyoe ka hana soe peureumeun lé, ka khauri hana soe jak lé. Neupreh uroe teuk maté, neuseudiakan pet aju neusomprot keu droeneuh, neutrom keu droeneuh aju inan. Hana soe peureumeun lé. Beujinoe babah ureuëng meuninggai soe nyang kaya peureumeun that. Keumbali lé keu jih teuheu that nyoe tuleueng putra lé. Keu musoh jih bék sampai GR bak beugaba. Iron peutama-tama atra bak foto nyan. Maksud droeneuh meunoe bak foto lagak goe ureuëng nyang meunan. Hai nyoe hana woe lom meutuah dari 12 Rabiul Awal teubiet dari rumoh udeh u Blang Pidie. Dari Blang Pidie nyan langsung tembak beukelam di Banda Aceh, dari Banda Aceh keunoe. Pajan tateumé boh beudak, boh beudak siang malam ham teumé. Agé na aju jih pom-pom nyan bék lé neupeusoalkan, meunyoe emang droeneuh kureueng paih pandangan nyan keuh neueu keudeh ju. Ya kan? Nyoe sang-sang lagée peulaminan linto keudeh watée peugah meunoe, ya. Peue linto-linto pih ka useueng. Teungku RK Putéh. Nyoe teutuléh hana tanyong-tanyong bak lôn, bukon geulak geutuléh nyoe. Ka jameun Fir'aun ka lheueh kupeugah. Nan lôn Putéh RK, kon RK Putéh. Enteuk deh. I gob hana iteupeue RK nyan peue atra. Kon gob, adak droen pih hana teupeue. Soe teupeue RK nyan, soe? Ka hana. RK nyan nan arwah abi lôn. Jadi, meunyoe Teungku RK Putéh, kon nyoe ureuëng. Nyoe ata nyoe ka hék tapeugah, Teungku, ka hék tapeugah. Aléh hana eu-eu HP, aléh hana HP awak inoe, hana kuteupeue kèe. Droeneuh pasti neukheun meunoe, ka jeuet cit. Droeneuh kon RK, berarti droen kon putéh. Pang ka putéh sama droeneuh. Ka meunan? Nyan putéh nyan lakab lam dayah jameun. Kon galak-galak lôn boh-boh lôn. Hei lôn ku putéh. Hana nyoe, na ceureumen di rumoh ku mantong. Nyoe kon keu tok pok hék ka tapeugah mulai 2017 ka habéh bak saboh Aceh ka tawét tiak dakwah, ka lheueh tapeugah putéh RK, putéh RK, uroe nyoe RK putéh lé iboh. Nyoe ibarat layang kon layang sengét rajée droeneuh nyan. Lôn peugah singkat mantong. RK nyan nama dari lahé arwah abi lôn, RK nan geuh nyan. Peue teuma RK nyan? Rajkumar. Nyang ngat dumpui. Pasti neukheun meunoe kan, "Berarti keturunan India." Ya pastilah. Tapi Teungku, teuka kamoe kalon kon hana hi aneuk muda India, hi bandét droeneuh. Hana meudaleh. Adak bandét pokoknya India. Singkat-singkat mantong, dari India jameun ureuëng syik lôn kon keupengen mencari sebenarnya Tuhannya nyang teuk. Nyoe singkat mantong lôn peugah. Kan kalau India kan agamanya Hindu kan? Gobnyan han meuteumé Hindu, meunyoe Hindu, Tuhan nyang keu patong-patong budok nyan inan nyan. Gobnyan hana paih, kon nyoe sang Tuhan gobnyan. Teubiet dari Hindu tamong Kristen, hana meuteumé lam Kristen, geuteumé tamong lom lam Buddha, hana cit lam Protestan, abéh agama mandum geulhôi-lhôi nyan tan Tuhan. Keu leubuet kareuna hék that Teungku, ini singkat-singkat mantong tu, meunyoe peureulée leungkap that, namanya beubulu kat keudéh, tu lôn peugah babeh. Jadi na masjid saboh di India, jadi na masjid saboh. Kareuna leulah that, geupiôh bak masjid nyan geuduek inan. Latée gobnyan, ho tajak mita Tuhan. Nyoe udeb hana meuteuntée tanyoe, hana meutateuoh pih udeb nyoe hana Tuhan. Kenapa banyak agama? Mandum agama na Tuhan maséng-maséng. Jadi bak geuduek-duek bak masjid nyan, teungeut beliau. Lam teungeut nyan jiék ie raya, raya that-that. Watée nyan hana teupeue kheun lom, yaitu tsunami, ie raya. Tapi karena tanyoe ka lheueh ta-alami tsunami, saboh umpama ju lagée tsunami, raya that ie. Sehingga lam ie raya nyan keuneuk trok bak beliau, tiba-tiba di ateueh ie Teungku, na ureuëng meujubah putéh dua droe, muka hana deuh, pakai serban meunan, geuseunyum jaroe ateueh ureuëng syik lôn. "Nak, kalau mau selamat, masuk ke rumah Allah." Teuingat geuh Allah nyan Tuhan ureuëng Islam. Geutamong ju ureuëng syik lôn lam meuseujid nyan, jipeuduek lé ie abéh mandum. Nyang keu ureuëng syik lôn nyang na tinggai lam meuseujid. Nyan dari sinan yakin keupada Islam nyang peurtama kan. Nyan doa-doa ayat seumayang cit ka jeuet, cit ka jeuet Teungku meutuah. Karena watée ka geuteupeue Islam nyoe agak laén. Jadi papa na ureuëng-ureuëng ustaz-ustaz nyan, tapi memang agak langka. Gobnyan geupeulajari, geupeulajari mandum agama geupeulajari. Bahkan nyan Injil, Bible nyang uroe nyan sempat geubongkar lé ureuëng syik lôn thon 80 inoe di Aceh. Geubongkar bahwa itu adalah penipuan, penyesatan, bukan Injil yang asli. Ureuëng syik lôn geuteupat mandum nyan. Bahkan bahasa Perancis, bahasa apa kheun nyan, jeuet keuh bahasa-bahasa luwa. Jadi, beudôh inan jak seutôt teuk diarahkan oleh seorang, peue kheun, pendeta ulung di India dia. Ipeugah teuk, "Kalau mau cari Islam Asia Tenggara, masuk Indonesia," geutanyong bak kiai di Indonesia, "Pat taseutôt Islam?" Akar peradaban Islam itu di Aceh. Seutôt ulama Aceh. Tamong keunoe u Aceh. Pat santek Krueng Mane Aceh Utara. Neucok hinan neupeu-Islam lé ulama Aceh, neuboh nan Abdullah. Maka watée nyan, beliau tamong dalam pesantren Darussa'adah, Peukhalifah Raya, bak lheueh nyan meurumpok tamong bak dayah Abun Abdus Samad Jeunieb, baru beliau bergelut dalam medan dakwah. Nyan habéh geubongkar mandum masalah-masalah kristenisasi tahun 70-an, oh, 80, tahun 80. Ka mulai ureuëng syik lôn. Jadi nyang peureulée taneuk peugah, Bu, ureuëng syik lôn bak watée nyan nama beliau karena kana nama Islam, maka nama beliau Teungku R.K. Abdullah. Geujak dakwah meunyoe bak daerah nyoe, Tangse nyoe, Pidie cit abéh nyoe. Abéh, Aceh abéh. Bahkan berkali-kali beliau sempat ditangkap bak masa nyan, kan teungoh DOM Aceh kan, masa Soeharto. Nyan watée geupeugah haba ureuëng syik lôn ateueh panggong, "Di mana yang kalian kenal Teungku Putéh nyan kreueh geupeugah haba?" "Hana kreueh lôn mi." Ureuëng syik lôn meunyoe ka geukheun A, nyan hanjeuet na ureuëng bantah nyoe. Meunyoe bantah, A nyan geupajoh, ureuëng-ureuëng bantah geupajoh. Memang ka that ureuëng. Terakhir beliau kan sempat meurumpok dengan Ahmad Dewi, ya, Allahummaghfir lahu keduanya, Allahummaghfir lahum keduanya. Bahkan meurumpok saboh panggong. Dua ngon Teungku Ahmad Dewi nyan peujuang-peujuang thon 80 tu. Meurumpok tamong dalam penjara Rancong Lhokseumawe. Ceritanya panjang Teungku, panjang that-that. Tapi hanjeuet tapeugah abéh that, karena nyoe memperingati uroe lahé Nabi, kon memperingati RK. Maksud jih bék mumang, bék salah-salah Teungku kan. Hai memang bukan masalah kan. Tapi kan kalau sudah paham, singoh teuntèe gob kon. Ilôn na kudeungoe geupeugah keudroe kon nyan. Nyang meunan maksud lôn bék salah taartikan. Cuman teuntèe gob, Teungku, mam putéh nyan? Putéh neujelaskan Nabi u. Putéh. Thôn 1908. Kan di Mei 1908 nyan mulai bergejolak krisis moneter sampai turunnya Soeharto bak watèe nyan kan. Thôn 1909 beureutoh iék nama dari Aceh Merdeka jeuet keu GAM. Gerakan Aceh Merdeka nyan thôn 1909 lôn ka lam dayah. Jadi bak watèe nyan na Panglima GAM dari Aceh Utara, keubeutulan pimpinan dayah lôn bak watèe nyan adék mak geuh nyan. Maka geurumpok peutamong seunjata watèe nyan bak dayah kamoe, bilék lôn agak brat u likôt. Maka geupeutamong seunjata lam bilék lôn. Ilôn pih han jeuet keu sagai seunjata meutuwah. Kupeugah ilôn bak panglima, "Panglima, neuba lôn, neuba lôn sajan droe, neubi lôn sikrek nyan. Neubi lôn sikrek." Geupeugah lé Panglima Aceh Utara watèe nyan, "Jak beuet jih ilèe meutuwah." "Lôn na lôn beuet." "Kon, gata tabeuet jih ilèe, teuk meunyoe memang ka troh watèe, lôn jemput gata beujeuet keu, yaitu peunasihat GAM di Aceh Utara." "Han ilôn jinoe, jinoe. Meunyoe han neubi beudé, neubi radio jih, pokok jih droe ku jinoe." Jok di radio geupeugah haba, maju ka hana teupeue, taboh ju nan droe. Kheun lé pimpinan dayah lôn, "Bék taboh nan droe keuhai mumang hai." Man peue si taboh? Boh nama samaran, nama-nama palsu jih. Soe taboh yah? Lôn tanyong bak pimpinan dayah kan. Teungku Putéh kaboh. Wahai Teungku Putéh, Teungku Putéh, hai mumang, nyoe kaboh Teungku Itam singoh iteumé keu. Memang bak watèe nyan kan yang namanya pemberian hadiah dari gurèe. Nyan ata kira kan cuman lagèe tamaén-maén ku kan. Jadi watèe ka leupah panglima nyan geuwoe, mulai di kamoe peugöt kayèe. Peugöt kayèe BO, dong sagoe jih saboh, sagoe nyoe saboh. Deh-deh hôi. Teungku Putéh tamong sigoe. Geukheun meunan tu ya. Ka keuh meukeungkeun, meukeungkeun, meukeungkeun nan Teungku Putéh sampai malam nyoe ka habéh. Ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Sama-sama geutanyoe doakan para alim ulama, istimewa gurèe-gurèe geutanyoe nyang na di sekitaran gampông geutanyoe, baik pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian. Nyang gurèe-gurèe geutanyoe adalah turunan daripada para alim ulama yang menyebar di setiap gampông, dusun dan pelosok. Tujuannya ialah untuk peugadôh jahé lam tuboh aneuk ureueng Aceh. Maka takzim kemuliaan kepada gurèe-gurèe geutanyoe, demikian istimewa kepada Teungku Imum sebagai pimpinan keagamaan dalam gampông geutanyoe yang mulia atau dalam dusun geutanyoe, demikian istimewa kepada Bapak Geuchik selaku pimpinan pemerintahan tingkat gampông geutanyoe yang mulia. Ilôn bunoe watèe Bapak Geuchik nyoe hana turi. Nyoe hana turi. Entah ka lheueh muat jaroe nyan, nyan entah teuh, gobnyan hana turi lôn. Kan? Lôn bunoe idéh teungoh le khanduri memang agak mumang, teungeut pun han sép. Tapi sempat lôn deungoe beliau cukup tajam geupeugah haba bunoe. Sang gohlom geuteumé, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," ju langsung. Artinya, beliau itu cerdas, carông ureueng. Lôn secara pribadi mi, lôn angkat salut. Dubnan cepat neumeututoe, hana meusireuk haba beliau. Yang kedua, nyoe demi Allah, memang hana lôn turi beliau nyan. Hana lôn turi, nyang teuh ureueng hana lôn turi. Tapi yang namanya kebaikan tetap saya sampaikan. Yang kedua, Teuharu lôn. Teumasok lam gampông droeneuh Bapak Geuchik nyang memberikan sepatah dua kata. Karab beh Aceh kuwét droe. Bak gampông gob Teungku. Sepatah dua kata geutanyoe lakée kepada Bapak Geuchik atau yang mewakilinya. Aléh peue geupuliek Geuchik hana uteupeue lé. Nyan Geuchik droe geuék droe geujeuet geupeugah haba. Alhamdulillah. Óh lheueh nyan istimewa lom, beudroe geubagi péng keu aneuk yatim, luar biasa. Artinya ada kepedulian beliau untuk terus menyantuni aneuk-aneuk yatim, na perhatian. Walaupun péng kon seupeunôhnya atra gobnyan, teutapi kan maksud jih peue gobnyan nyan rayeuk that beureukat minggu, rayeuk that-that. Neupeugah lé Nabi, meunyoe geutanyoe meutuah, ka hék taklik teungoh-teungoh malam tameudoa, taklik bit-bit klik, tapi mata hai teubiet. Na, na. Tapaksa lom, taklik lom, han tatu'oh su ka lagée su nini pelet, tapi hana teubiet mata. Nyan ie mata geutanyoe sedang mengalami permasalahan. Maksud jih meunoe, bék sampai neujak peugah bak lakoe teungoh neuklik-klik hai teubiet. Bang, ka tho, ka tho. Geukheun lé lakoe, neujak aju bak RO neujak isi ulang. Ie mata nyang hai tem teubiet ketika geutanyoe menangis, geutanyoe mengadu sesuatu kepada Allah, nyan dum ék seudeh ie mata hai tem teubiet, beuneupatéh. Kata Nabi, hatimu sedang bermasalah. Até meunyoe teungoh meumasalah, itu mendekati kepada kreueh até, na'udzubillah. Obatnya paling mudah. Neuyue seudeukah keu aneuk yatim, neuyue gusuk ulée aneuk yatim. Tapi mi, ayah, hadirin yang berbahagia, bisa kita pastikan gusuk ulée aneuk yatim, jika dipersentasekan ureuëng di Aceh ada 30 juta jiwa, hana meusijuta pih nyang muphom. Bit lôn meurah. Bu ureuëng nyang galak that santun aneuk yatim, teukue salah cara gusuk ulée nyoe. Lam kitab kon meunan. Gusuk ulée aneuk yatim neupeugah lé Nabi dari likot ukeue, dari nyoe likot nyoe tarek ukeue. Lhée goe. Barô tulak bacut com watée, kon tulak meunoe. Dari likot ukeue. Apabila geutanyoe taneuk jok seudeukah keupada aneuk miet nyang fakir atau miskin, maka dari keue u likot. Untuk apa? Itulah cara melembutkan hati kembali. Ketika hati sudah lembut, mudah siat-at itu biet mata. Taeu gob hana breuh uroe nyoe, nyan teugugah ju até. Weueh. Nyan apabila ka leumbut até, tapi teuneuk gob hana meupeue tagun, hana rasa prihatin mubacut, hati sedang bermasalah. Hati-hatilah, mi ayah yang berbahagia. Maka, alhamdulillah, tameulakée bak Allah, Pak Keuchik droeneuh beusabe-sabe dalam lindungan Allah, beuneubi keuseuhatan sabe, ya Allah. Amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Istimewa kepada para pemuda lewat ketua pemuda. Ini sangat kita apresiasikan bahwa pemuda gampông droeneuh mi, alhamdulillah. Bunoe lôn trok watée paih seumayang Isya. Inoe gohlom na ureuëng nyoe. Luar biasa, lôn kalon peumuda gampông nyoe punoh lam lasah, punoh. Teutrok lôn, lôn kalon aneuk muda teukeujot lôn. Ya Allah, aneuk muda gampông nyoe punoh meulasah sampoe trok luwa teudang-dang. Nyoe ôt noe keubeurhasilan neumeungui atra nyoe mandum, kon buet ureuëng tuha, mandum buet aneuk muda. Pakon Teungku beurani neupeugah meunan, ka hana neungieng droeneuh. Meunoe mantong, eunteuk lheueh dakwah tangieng. Tahôi ureuëng tuha, tayue lheueh tenda dah. Até? Ha, até, dan nyang geuték. Takheun bak ureuëng tuha, "Abu, nyan tenda neulheueh lé droeneuh peureuté Abu, Abu." Kheun lé ureuëng tuha nyan, "Ma hana seunang kah ka eu kée udeb dua uroe teuk?" Hana soe peubuet. Inilah kinerja para pemuda dan kita ucapkan terima kasih yang mudah-mudahan dak meujeuet, hai para pemuda, pertahankan persatuan dan kesatuan kalian, arahkan kepada ranah keagamaan. Dakwah ka neutem peugét, ka neutem meuhék, meureuôh reuah, nyoe lagée nyoe cara neupeugét. Ini bukan cuma-cuma. Nantinya semua ini akan ada imbalan khusus daripada Allah melalui Nabi yang mulia, ureuëng syiek lôn. Tetap na imbalan. Soe nyang tem korbankan sesuatu, tidak punya harta, na pikiran. Oh, pikiran pih hana jalan sagai. Dia punya tenaga juga ikut dia korbankan untuk merayakan hari kelahiran baginda Nabi yang mulia. Singoh, Teungku meutuah, singoh. Singoh akan geutanyoe meurupah-rupah untuk jak jak meurumpok ngon Nabi, Teungku meutuah. Tapi eunteuk nyan talanjutkan, ureuëng syiek meutuah, ayah yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan, yaitu kepada Teungku yang menghubungi ulôn tuan, yang oleh beliau kita ucapkan terima kasih, penuh tanggung jawab, sampai-sampai 5 minit tiga geutelepon. Barô lé tapajoh bu ka geutelepon, "Teungku ka neujak?" "Ka, ka lôn jak nyoe, ka bak jalan." "Ôt na ka trok?" "Ka jih droeneuh neupreh jinan, pokok jih hai trok, tameulakée bak Allah bék na halangan." "Göt Teungku, assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Gohlom tapeureubah rhueng kring, "Teungku ho ka trok?" Tanyoe bak tanyoe. Tapi kita angkat salot, Teungku. Artinya beliau benar-benar bertanggung jawab lewat amanah yang diamanahkan oleh masyarakat kepada beliau. Karena meunyoe hana trok Teungku, ateueh nyan ira nyang ka pasti, nyang ka pasti. Maka jih teubi-teubi geutanyoe watée ka trok, baru teunang gobnyan. Alhamdulillah, kita ucapkan terima kasih kepada beliau. Mudah-mudahan apa yang telah beliau kerjakan nantinya juga diberikan pahala dan imbalan oleh Allah di yaumil akhirah. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada seluruh hadirin yang sudah berhadir, mi dan ayah, kakak, adik, abang, gurée-gurée ulôn tuan, termasuk istimewa kepada gurée cilik yang mungkin beliau yang membacakan ayat suci Al-Quran bunoe. Walaupun hana lôn kalon, tapi suara alhamdulillah. Watée neutarek kasidah, ibeudôh bulée lôn nunggu. Pakon ibeudôh bulée? Pakon? Karena na bulée. Iban na peugah sijuek. Nyan saran lôn, gurée meutuwah, bék teupéh ngon rukok lé droeneuh. Kôb jai nyang leting-leting droeneuh, muntông cék-cék ubé nyoe. Thôn-thôn 2017, saboh panggong ngon lôn. Ada yang membawa kasidah, ada yang, bék lôn peugah nan, bék lôn peugah nan sinoe, ha. Asai meurumpok ngon lôn, sabé lôn naseuhat, nyak bék teupéh ngon rukok lé, nyak. Nyoe droeneuh punya bakat. Su mantong panyang, mantong meuleuengking su nyak neupeutheun. Soe tu'oh droeneuh singoh jeuet keu juara MTQ internasional, hana teupeue tanyoe. Sehingga mungkin karena hana sering meurumpok kan, hana sabé. Mungkin teupéh ngon rukok. Thôn-thôn 2019 baroesa meurumpok lôn ngon lôn, ka beda suara. Ka hana galak teuh lé watée tadeungoe. Maka bak droeneuh bacut lôn sarankan, mungkin secara ilmu droeneuh leubeh manyang, secara ileumé leubeh tuha lôn tuan, maka salinglah kita nyoe mengingatkan untuk mencapai kesuksesan di masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada mi dan ayah yang ka berhadir. Tujuan geutanyoe hadir keunoe ialah untuk mendengarkan ceramah agama yang punya keterkaitan Na riet geutanyoe bak malam nyoe, yaitu tentang kelahiran Nabi yang mulia. Mandum geutanyoe mi mandum teuh sering tadeungoe-deungoe bak-bak pengajian, peugah lé gurée, bak-bak dakwah, ceramah, atau lain sebagainya, mandum neupeugah bahwa kelahiran Nabi yang mulia tidak sama dengan kelahiran manusia pada umumnya. Yang pertama mi, dikala mendekati 12 Rabiul Awal, antara akhé malam dan awal fajar. Akhé malam keuneuk abéh, awal fajar nyoe teungoh. Nyoe mi meutuwah keajaiban Allah nampakkan. Muploh ribée mi meutuwah bintang-bintang di langét, tutôp langét. Belum pernah ada dalam sejarah, gohlom pernah. Dari pertama dijadikan langét oleh Allah, gohlom pernah na bintang nyang tutôp langét. Tapi bak beungoh nyan, pertanda akan lahé sidroe manusia yang mulia dan dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah, tutôp langét mandum ngon bintang mi meutuwah. Bahkan pendeta-pendeta, ahli-ahli kitab bak masa nyan yakin bahwa inilah pertanda kelahiran Nabi akhir zaman. Beungéh mi meutuwah. Watée ka toe bak pertengahan antara akhir malam dan awal fajar, tiba-tiba dari kejauhan jikalon lé penduduk Makkah, na rumoh mi meutuwah nyang udeb melebihi daripada cahaya lampu. Udeb lampu tembus kepada langét, keudeh u langét. Tumbôh rumoh, keudeh u langét. Mandum ureuëng teumé kalon nyan. Sibuklah, karena gohlom pernah kejadian meunan. Seumeu udeb gohlom pernah kejadian meunan. Maka kheun ureuëng nyoe, "Peue na tutong rumoh? Peungeuh that, hantom beureukon. Jak tajak kalon jak." Plueng ramé-ramé mi, kira-kira na sikilo atau 2 kilo teuk ya. Dari kejauhan mereka kan dapat mendeteksi kan bahwa ini entang nyoe teupeue rumoh. Nyoe entang nyoe teupeue rumoh. Kheun lé awak nyoe, "Sang bak hi lagée rumoh Aminah na droeneuh." Beh cit, nyang entang nyan ka rumoh Aminah. Peue rumoh Aminah tutôp, plueng ramé-ramé mi meutuwah. Ternyata ada sesosok bayi yang dimuliakan Allah. Nyoe keuh nyoe iteubiet cahaya kenabian mi meutuwah. Peungeuh. Iteubiet rot jeundela cahaya nyan peungeuh. Itembak siteuntang mata mi meutuwah. Demikian kemuliaan. Bék lé lôn tanyong bak droeneuh. Karena kan tadi awal kata-kata kita bahwa tidak bisa disamakan dan tidak ada yang sama dengan manusia pada umumnya. Kadang-kadang na hinoe, hai tatanyong lé kan. Hinoe meunyoe lahé hinoe mi, na peungeuh-peungeuh rumoh nyan? Halo? Na? Kan hana, hana peue, meuineum doa mantong bék tutong rumoh ka jeuet. Hana. Mandum sisi watée tapeuriksa, hana nyang menyerupai. Bahkan, maaf, maaf ya, Nabi nyan lahé kon bak teumpat lahé manusia pada umumnya, kon. Bék lôn pacéh that bahasa nyan. Kon lagée geutanyoe melahirkan horot nyan kon keunan. Yah teuh nyan mi meutuwah. Teuhah keudroe deungon izin Allah Nabi neuteubiet deungon keumuliaan. Maka teutap manusia mulia ureuëng siang tuah. Lam kandungan hantom peugét susah, hantom kuat meulakée, hana teupeue. Karena kan bak watée nyan, ketika Aminah itu sedang mengandung, Abdullah neuwoe bak Allah. Kiban nyang peurasaan mi meutuwah ni ci cek-cek keudroe, teungoh tamumé aneuëk phon. Tiba-tiba suami, nyang geutanyoe mi, meunyoe bahasa hana gét bahasa nyan, lagée-lagée siteungoh putôh asa teuh. Jika hamilan anak pertama kan enaknya kan geutanyoe manja-manja ngon suami, geusayang-sayang, geupeuab makanan. Tapi pat ata nyan geuteumé rasakan lé Aminah. Di teungoh-teungoh kegundahan, sedih, Lagée-lagée neuplè keunyamanan lé Allah keu bayi nyang na lam kandongan. Sehingga watée ka meugrak, lalée Aminah neumat, boh até, gadôh lé rasa nyan ureuëng syik lôn, laju-laju beutubi-tubi. Lahé Nabi geutanyoe nyang mulia, hana treb meuninggai ibunda. Berpindah hak asuh kepada kakek Abdul Muthalib. Teungoh seunang-seunang Abdul Muthalib, Abdul Muthalib geuhôi lé Allah. Neutitip kepada Abu Thalib. Teungoh neusayang-sayang lé Abu Thalib, Abu Thalib neuhôi lé Allah. Na saboh teuk sempat awai geupeunikah deungon Khadijah radhiyallahu anha. Teungoh na pat geuneumeugeulu neumeungadu Rasulullah, Khadijah neuhôi lé Allah. Jadi watée tabayangkan kisah nyoe, seolah-olah peue ilée Tuhan hana sayang keu Nabi, pakon bertubi-tubi yang dirasakan oleh Nabi itu kesedihan. Kon lagée nyan. Seolah-olah dia takalon gambaran, ya, dia kan ada asumsi, kan? Berarti meunoe. Karena asumsi kepada ranah positif, ya, bèk negatif, karena ini berkaitan dengan kuasanya Allah. Oh, ta-analisa kan terus, oh, ini berarti meunoe. Lebih kurang, Allah tidak ingin kekasihnya menjadi manusia yang cengeng. Karena nantinya dalam ileumèe Allah ka meuteuntèe nyoe akan geuembankan tugas kenabian. Berat tantangan nantinya. Maka beliau harus dididik langsung oleh Allah. Kurangnya kasih sayang daripada keluarga, tapi kasih sayang Allah lah yang luar biasa yang neupeutreun neujok kepada Nabi geutanyoe yang mulia. Demikianlah. Ureuëng syik nyang tuha, laju trok tantangan-tantangan, penyerangan kepada beliau. Brat tantangan mi, brat. Neukalon mi tanyoe iteunak lé gob bak media iteunak. Iteunak lé gob bak WA. Nabi meukeue iteunak lé gob. Jadi, untuk apa kita ceritakan tentang kelebihan-kelebihan Nabi Muhammad? Untuk tacok contoh tauladan. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Meunyoe kon bak Nabi tacok contoh, hana teumpat laén. Karena beliaulah yang memiliki akhlakul karimah. Luar biasa akhlak Nabi, maka inan tacontoh mi meutuah. Maka peureulée tacerita sabe. Saboh uroe, di pasar Madinah na ureuëng nèk tuha sidroe. Nèk cukup tuha. Neubayang-bayang ju ureuëng nyang meukat bak pasai lah. Memang geujak meukat, nèk nyan geujak meukat u pasai mi meutuah. Tapi gobnyan kon sibok bak geumeukat, sibok bak geujungkat keueng keu gob. Trok keunan poh 6 suboh, neubuka lapak, neupeuduek ujoe, yaitu makanan. Meukat gobnyan. Geulewat ureuëng. Geukheun lé nèk tuha, "Bu, Pak, neupiôh, Pak, neupiôh." Geutunyok dagangan gobnyan geutunyok, "Piôh." Watée geujak ureuëng geunak tanyong dagangan gobnyan, peue geumeukat nyan. "Mami, nyoe padum, Mami?" "Bék ilée nyan, bék ilée nyan, na peue lôn peugah." Nyan lé na bak geutanyoe teuh neucép-cép keudroe nyoe. Ata droe ka geureumpok peureumeun keu gob nyang peureulée beumeuteumé peugah. "Hai mami, lôn jak lôn neuk tanyong nyoe padum hareuga." "Bék, bék, bék lé nyan, na peue lôn neuk peugah. Nyoe lôn peugah bak gata, hati-hati dengan bujuk rayu dan dakwahnya Muhammad." Nyan nèk-nèk nyan nèk Yahudi nyan. Kheun lé ureuëng, "Kenapa dengan Muhammad?" "Muhammad itu adalah seorang pemuda yatim, lagi dia pandai berdusta. Jangan sesekali kalian percaya omongannya." Rata ureuëng geuh. Meukat han teumé meukat, sibok bak peugah keu gobnyan. Ka abéh ureuëng nunggu sampai leuhô uroe. Meusapeue talagot. Ka poh 3, poh 4 seupôt. Tiba-tiba lewat sidroe peumuda nunggu, aneuk muda, aneuk muda tanggong. Geukalon lé mamie. Lagak that aneuk miet muda nyoe, gob peue awak barô inoe peue. Aneuk miet muda nyak. Adek, kalon lé peumuda nyan. Peue na mamie? Eh, keunoe, keunoe ilée, keunoe ilée, keunoe. Hantom lôn kalon gata beureukan sinoe. Hana jaweueb-jaweueb peumuda nyan ka. Ya, lôn kalon bak rupa gata, gata teumasok aneuk miet gak akai. Nyang peureulée lôn keuneuk peugah, bék tatawét-wét bak pasai Madinah nyoe, nyoe teungoh-teungoh rawan that. Tanyong lé peumuda bunoe, "Rawan peue, Mami?" "Rawan akan aliran-aliran nyang baru. Hinoe na peumuda nyang beunama Muhammad, cukup carông bai peugah haba, kôb jai teupeungaroh ureuëng. Lôn peugah bak gata, bék tatawét-wét inoe, takot teupeungaroh gata-gata. Nyai Muhammad nyan cara ipeugah haba cukup hayeue, lagée busoe beurani tarek ureuëng." Tamah-tamah aju bacut, nyang penting keu gob meuteumé kheun. Kheun lé aneuk muda nyoe, "Jadi Mami kiban, meunyoe jeuet teuh woe, teuh woe. Kon ulôn peunasaran lôn nyang neupeugah that nyoe nyan." "Bék lé, bék lé, bék lé tadeungoe, bék lé tadeungoe. Pokok jih asai meuteumé peumuda nyang beunama Muhammad, jauhi dia. Jauhi dia, dia seorang pendusta." Teungoh geupeugah-peugah, watée jak aju, watée jak aju. Ka siteungoh 6. Ka poh 6. Tanyong lé aneuk muda nyan, "Mami, ureuëng-ureuëng meukat di pasai ka abéh iwoe, idroe hana reuncana woe?" "Oh, nyoe? Ka palô hana soe intat lôn, hana ngon lôn woe." Tanyong lé aneuk miet muda nyan, "Na jiôh rumoh droeneuh?" "Rumoh lôn hana jiôh, tateubiet dari pasar Madinah nyan, meurumpok bukét manyang saboh, i ateueh bukét nyan teuk lewat bukét nyan kudeh ideh rumoh." Kheun lé peumuda nyan, "Kiban hana jiôh nyang ka lewat-lewat bukét? Ngon ék jeuet neuwoe?" "Han jeuet nyak, han ék lôn ék lé, boh jeuet lôn bantu." "Ma meutuwah that gata nyak, goh that-that akai teuh." Cok lé peumuda nyan barang mami nyan, neupeuduek keunoe, neumat jaroe mami nyan meuniak puwoe teuk. Seupanjang peurjalanan, mami nyan hana iem babah, lagée musém ceumeucop aju. "Hai nyak, gata-gata akai, hati-hati ngon Muhammad, sulet that Muhammad nyan, bahaya that Muhammad nyan." Aneuk muda bunoe hana peureumeun teupeu, hana meujaweueb pih, tugaih jak intat. Trok u ateueh puncak bukét keudeh, tanyong lé peumuda nyan, "Mami, pat rumoh droeneuh?" "Wih, pat nyang jiôh that-that jih." "Atau nyak, meunyoe memang gata ka hék, ka jeuet ôt noe mantong taintat lôn, i ateueh puncak." Tanyong lé peumuda nyoe, "Teuma ngon kiban cara neutreun?" "Hai barokon nyak, barang-barang lôn peuleueh ju ilée keudroe keudeh u yup. Barang ka jeuet mai droen, hai lôn kuduek jih peutreun ju meunan teuk." "Meunyoe nyoe geutreun ngon punggong, meunyoe ngon ulée paki nyan?" Kheun lé aneuk muda nyoe, "Bék, bah lôn intat troh u yup." Mat lé peumuda geupeutreun u yup, geuintat sampoe trok keu pintoe rumoh. Trok keu pintoe rumoh, mi meutuah nyang berbahagia. Kheun peumuda bunoe, "Mami, ka jeuet ôt noe, ilôn lôn lakée idin." "Göt nyak, göt nyak." "Hai nyak, hai nyak, bék lé tagisa, bék lé tagisa." Kheun aneuk muda bunoe, "Hana peue, Mami, hana peue." Geupike lé peumuda bunoe keuneuk jok upah. "Bék, bék, hana payah. Ikhlas lôn, ikhlas." "Kon nyan, kon nyan, tadong ilée, tadong, tadong." "Putra, Mami." "Gata nyak aneuk miet muda nyang mantong gleh that. Tatem intat lôn dub nan jiôh seucara cuma-cuma lom. Hai nyak, lôn teumakot ku. Teumakot ku i gata nyoe akan, peue kheun, teupeungaroh ngon Muhammad. Maka mita patéh lôn nyak meutuah, nyoe tagisa, nyoe tawoe ju. Tawoe ju meutuah, bèk that tawét-wét lé nyoe. Takot meurumpok ngon Muhammad nyan bahaya." "Gèt, gèt, gèt lôn gisa, Mami," kheun mami nyan. "Hai nyak bèk ilèe, soe nan gata nyoe?" Takot-takot singoh watèe luwa meukat, kadang-kadang na boh-boh reuteuek pisang-pisang wak anteuk kan, mau mudah lôn seutôt droeneuh. Kheun lé peumuda nyan, "Mami, nan lôn Muhammad bin Abdullah, Muhammad Rasul Allah." Mami nyan teudong nafah. Neutanyong droeneuh, "Man Teungku pajeuet neuteupeue droeneuh teudong nafah mami nyan?" Hai cit kueh na geutarek-tarek lé nafah. Nyan ka hana mampu peugah. Teukeujot mami nyan. "Berarti nyang bunoe kon lôn kheun, lôn caci nyan keu gata?" "Nyo mami, kah paloe. Cukôp trép bunoe ka lôn caci-caci gata, pakon han tabalah, pakon han taseuôt, pakon han talawan?" Peue neupeugah lé Nabi? "Lôn neuutus lé Allah bukan untuk melaknat manusia, melainkan untuk membawa rahmat untuk sekalian alam." Subhanallah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Demikianlah Nabi geutanyoe nyang mulia. Neukheun lé mami tuha nyan beuh. Berarti Muhammad yang berdakwah, mendakwahkan Islam, itu engkau? Iya. Engkaukah itu rasul utusan Tuhan? Iya. Saksikanlah, hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Kafé tamong Islam deungon akhlak Nabi. Nyoe nyang peureulèe peugah. Maka pakon lôn cerita ilèe mi. Aneuk lôn tanyong bak droeneuh. Sepanjang cerita bunoe, ada tidak kedapatan kalimat atau kata-kata bahwa Nabi membujuk, merayu mami nyan untuk tamong Islam? Na, na? Hana kan? Hana meuneuceukat pih. Diam saja dengan akhlak beliau, tamong Islam kafé. Nyoe nyang sabe-sabe lôn suarakan dalam dakwah, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Geutanyoe-geutanyoe nyoe na tugas. Mandum geutanyoe na tugas udeb lam donya. Sikureueng-kureueng geutanyoe ialah untuk mendakwahkan Islam. Bèk tacok manfaat bak Islam. Reuncana taneuk peuudeb agama, tapi bèk neuminta udeb ngon nak peubloe agama. Nyoe nyang sabe lôn peugah. Geutanyoe uroe nyoe tamanfaatkan agama untuk kehidupan kita. Sementara kondisi agama lama-kelamaan layu, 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 Teungku, sampai tiada, nauzubillah. Ureueng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Watèe takalon perjalanan Nabi, itu tidak mudah. Nabi neudakwahkan kebenaran-kebenaran Islam tentu saja tidak mulus. Bahkan tempat pengaduan beliau itu semata-mata hanya kepada Allah Subhanahu wa Taala. Coba bayangkan. Ka peugah rapat kah inan. Neumaén-maén ju balon, maén peugah haba. Atau meunyoe na lasiban inan, neulakèe neuplan babah nyan geutanyoe. Nyoe siat sagai nyan, ilôn pih leulah that nyoe. Hana trép tapeugah haba 15 minét, geutanyong woe ju keudéh, ya. Atau ureueng kacok péng bang kajak ju lé keudéh lé beugeudeh keuh. Ui lé na péng bicak. Ui lé, kadang hana jadi. Padum keu mandum. Jai that kota ngarap na jadi tanyoe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, sikureueng. Na sidroe teuk? Ha, empat keunoe. Keunoe jak, keunoe jak. Nyoe padum péng? Na raya gula? Nyoe padum péng nyak? 100 meunyoe 10 sapo, padum jeuet? Nyoe ka 10 keu awak droe mandum, 10 kan? Berarti 10.000 sapo nyang bloe beugadôh keunoe balik kaki that keunoe. Cok. Ka tueng han, ka tueng han. Sa, sa, ha, cok. Jak, jak, jak beugadôh, mandum, mandum. Bak saboh geurupoh ka jak keudeh, ka jak keudeh. Keudeh, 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 keudeh. Jak bloe nyoe. Meunyoe ibi rak, rak, rak ka bloe ju. Kacau that na tong peugah haba. Tadeuet dak iya teukeudeh sya, mantong ka sangat inan. Udeh. Nyang bloe ju keudeh. Jak, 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 jak. Mé geurupoh-geurupoh ju keudeh. Yo keudeh, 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 keudeh. Nyang bèk lé ka gisa, meunyoe gohlom beh dakwah bèk ka gisa. Ureueng chik tapeugah bacut teuk mi teuntang keuleubehan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Droeneuh pih meunyoe seutia that deungoe dakwah, teuk sang abéh-abéh dakwah na cair PKH. Teunang, teunang, teunang. Tanyoe teuh nama tapeubuet keubaikan itu tentu saja ada ancaman. Nyang cukup sakét geutanyoe, nyang cukup sakét. Nyang ancam kon gob. Keuluwarga droe teuh hamé kalon tanyoe. Contoh, ada tokoh-tokoh besar kafé Quraisy, termasuk di dalamnya Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan. Lôn ulang. Tokoh-tokoh besar kafé yang membenci dakwah Nabi, yang pertama Abu Lahab, kedua Abu Jahal, ketiga Utbah, keupeuet Syaibah, yang keulimong Abu Sufyan. Kumpullah mereka, yaitu di Darun Nadwah. Saboh teumpat, yaitu teumpat peugöt rapat kafé untuk merancang membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba bayangkan, inan dalam nyan teungoh peugöt-peugöt rapat, kheun Abu Jahal, "Kiban cara tapike Muhammad? Muhammad teuga that jak dakwah. Ubena peungikot-peungikot geutanyoe nyoe ka bri ikot Muhammad. Siat teuk hana lé peungikot tanyoe, mandum ikot Muhammad. Meunyoe hana tacok tindakan, yang kita khawatirkan ialah peungikot geutanyoe semuanya habis mengikuti Muhammad." Kheun Abu Lahab, "Kiban cara tapike, teuma?" Keumbali geuseuôt lé Abu Jahal, "Bagaimana kalau kita bunuh saja?" Nyan kalau takheun bunuh mi meutuwah keu Nabi. Ci cukôp seupakat. Jeuet cit tapoh Muhammad. Cara poh kiban? Kheun Abu Jahal, "Meunoe Abu Lahab cara tapoh. Tadrop i Muhammad mantong seupôt, peue malam, peue keuneuk suboh, tadrop i Muhammad taikat ngon talo. Lheueh taikat ngon talo, taikat bak badan unta nyang kleuet. Óh lheueh nyan talét unta nyan, jiba plueng lé unta badan i Muhammad, nyan meugulé-gulé di padang pasir sampai nantinya dia mati dengan sendirinya." Kheun Abu Lahab. Na ka teumike ka peugah haba nyan? Hai, keuneuk kupike ôt nan. Ka jeuet ka maté Muhammad. Muhammad maté. Peue ka pike kah Muhammad nyan hana syedara, hana keuluwarga. Bèk lé ceurita lôn, kheun Abu Lahab. Bèk lé ceurita lôn. Suku Quraisy Bani Hasyim, Bani Muttalib itu tidak akan tinggal diam. Jika dia mengetahui bahwa anak keponakannya, cucunya, saudara mereka itu mati dengan sendirinya, tentu saja mereka akan melakukan investigasi untuk melacak siapa pembunuhnya. Nyoe cit, nyang keuh barang keupeue ka peugah ka teumike hai geulanteue hai, nyang teumike keurôi. Teuma kiban cit cara rupoh? Kheun Utbah, "Ci pike cara laén. Nyai Muhammad singoh bèk teumé eu mata uroe." Kok brat bahaya meutuah. Tiba-tiba rot keu, yaitu rumoh Darun Nadwah nyan geulewat ureueng inong sidroe. Ureueng inong nyan ka geutamong Islam, tapi masih dirahasiakan, karena kan kloter pertama yang memeluk Islam itu dari kalangan ureueng miskin dan ureueng hana silsilah nyang luwah. Hana syahra, meuseu lagèe saboh kuru meunan hana. Puntông syedara. Gasien geuh nyang keu ureueng nyoe teungku meutuah. Deuh geudeungoe. Di dalam Darun Nadwah mereka teungoh merancang untuk membunuh Muhammad. Sayang gobnyan keu Nabi. Geuplueng ureueng inong nyan keudeh bak rumoh, yaitu Abu Thalib. Jak peugah bak Abu Thalib, "Abu Thalib! Abu Thalib, neuteubiet bagah! Bagah Abu Thalib!" Neuteubiet Abu Thalib. "Peue na kah?" Abu Thalib bèk lé neudong. Bèk lé neudong Abu Thalib. "Ngon kujak?" "Kudeh Darun Nadwah." "Ada apa?" "Ideh awaknyoe teungoh berkumpul, teungoh rapat membicarakan bagaimana cara untuk membunuh keponakanmu, Abu Thalib." Abu Thalib tidak bisa tinggal diam. Neubeudôh Abu Thalib bak watèe nyan langsung menuju ke Darun Nadwah. Trok keudeh neuteumé deungoe keudroe suara Abu Lahab nyang ikut campur untuk membunuh keponakan Abu Thalib. Neutulak pintoe nyan, buah! Geusambot lé Abu Lahab, "Selamat datang saudara kami." Kenapa saudara kami? Karena Abu Thalib hana geumucab dua kalimah syahadah. Ya, hana geumucab dua kalimah syahadah, maka dianggap saudara. Tapi bukan berarti nanti, kan ada na kitab Teungku, gurèe-gurèe lôn banmandum, na kitab meutuléh inan Abu Thalib finnar. Nauzubillah, ya. Taiktikeuet Abu Thalib fil jannah. Tapi kon na lam kitab. Teuntang kitab nyang ituléh finnar, finnar nyan neuceue ngon pulpen. Neuniet watèe neuceue nyan salah cetak. Bèk sampai neuceue neuniet ngon salah tuléh, karena nyang tuléh pun ulama. Salah cetak, neuceue finnar. Banyak riwayat-riwayat, dalil-dalil yang memastikan bahwa Abu Thalib itu termasuk manusia yang Islam batin, walau tidak Islam zahir, hana Islam lisan, tidak mengucap dua kalimat syahadah. Banyak dalil-dalil, di antaranya Abu Thalib menyeru kepada anaknya Ja'far dan Saidina Ali karamallahu wajhah. Kan tuha Ja'far, bèk salah lôn, nyang keudua Saidina Ali kan. Neukheun lé Abu Thalib, "Wahai Ja'far, Ali, ikutilah Muhammad." Nyan keusadaran. "Yakinlah, hai anakku, bahwa Muhammad itu membawa berita gembira dan membawa kalian selamat dunia menuju negeri akhirat." Nyan batin. Nyang bak ureueng chik lôn dan le dalil-dalil nyang laén. Ureueng chik nyang tuha nyang berbahagia. Lagèe nyan neutamong Abu Thalib, neupeukeue ateueh Abu Lahab jilèe. Abu Lahab dari pandangan mata ka meuleueh teumakot nyan. Kheun lé Abu Thalib, "Kah Lahab seumaken tuha seumaken hana pat tapakèk. Sampoe até kajak poh hai Muhammad. Peue salah hai Muhammad? Lôn han ék kuseumike keu kah." Pakon geukheun meunan? Karena secara silsilah kekeluargaan leubeh tuha Abu Thalib ngon Lahab budok nyan. Eunteuk taeu eunteuk babah geutanyoe kadang teuk na sidroe dua aneuk kamoe Lahab, eunteuk teubiet-teubiet keudroe kadang. Maka jih payah taceurita ilèe meunan tuho jalan ceurita, nyan tujuan jih. Ka keuh Abu Lahab hana sôk-sôk ilèe, geukheun lé Abu Thalib. Memang hana pat pakèk kah, beutôi-beutôi. Makanya kan, yah tanyoe, watèe keuneuk wafeuet han geujok i Muhammad bak kah. Geuteupeue kah gèt leunteu ureueng. Hana sôk-sôk Abu Lahab, iem nyan. Geuputa keu Abu Thalib ateueh Abu Sufyan. "Sufyan, kah kutanyong mantong utak." "Keu jeuet lôn, Abu." "Kah lagèe ureueng hana utak. Kutanyong bak kah, i kah keu Muhammad soe? Soe i kah keu Muhammad?" Kalau garis keturunan silsilah, aneuk nyang paleng tuha aneuk Abdul Muthalib itu Al-Haris. Kawin beliau, meureumoh tangga pertama itu dikaruniai Allah seorang putra yang bernama Al-Haris. Al-Haris na aneuk, itulah Abu Sufyan. Berarti kan secara garis silsilah keturunan, Abu Sufyan ngon Nabi Muhammad sepupu. Ka Karena yah Abu Sufyan, yaitu ngon yah Nabi adik abang. Kheun lé Abu Thalib, "Ikah soe keuh kheun Muhammad? Maksud lôn bék roh awak kah nyang na silsilah garéh keuturonan keuluwarga tanyoe. Ka tem gabong ngon gob untuk kapoh keuluwarga kah hana utak tuha-tuha bangai." Teungoh. Kheun lé Abu Sufyan, "Brat keu kèe ngon Lahab sang. Nyoe kupeugah bak awak kah, beuh. Andai kata duroh bulée Muhammad seuleumbar saja, langkahi mayatku." Kheun lé Abu Lahab, "Nyoe ka meu'en manyét ka hék nyoe." Geuteubiet jih Abu Thalib, teubiet jih Abu Thalib. Kheun lé Abu Jahal, "Seungab lheueh hana jaweueb sapeue." Kheun lé Abu Lahab, "Peue kah ma keuh, kah peue na kajaweueb?" Ka Abu Thalib hana geujaweueb, keu meunoe. Adam deh ka jeuet kajaweueb, ikah kah yo keu si, peue kapeugah? Mupakè teutabé keudroe-droe na. Kheun lé Utubah, "Boh bék lé mupakè, bék lé mupakè. Tanyoe saboh geurupuk nyoe hanjeuet mupakè. Dak surah ijak ceurapée, bék ikot cok kah, bék icok kah lé ceurapée, saboh geurupuk sigoe cok ju keudeh. Sabab saban paléh." Ureuëng Syiah untuk ayah yang berbahagia, neuteubiet Abu Thalib. Apakah selesai sampai di situ? Tentu saja tidak. Mereka akan terus melancarkan visi misi mereka, mencari bagaimana cara untuk menghentikan dakwah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng silot, diutuslah perwakilan mereka, yaitu Abu Jahal, untuk mendatangi rumah Abu Thalib. Karena posisi Nabi Muhammad bak watée nyan, yaitu tinggai sajan Abu Thalib. Trok keudeh, tok-tok pintoe lé Abu Jahal. Hiron teuh neukhem watée hana tapeugah haba. Ipike lé gob peue ka héng. Eunteuk-eunteuk jih watée neueu ureuëng ka ikhem. Nyan neukhem nyoe na bu. Nyan teuh hana tapeugah, sapeue ka geukhem sidroe geuh. Meuka jih kupeugah watée Maghrib bék neuteubiet ka meurampot. Ureuëng Syiah. Hai nyoe toh peugah lé nyoe, keu jih na ruhu-ruhu ngitingoe nyoe, nyoe rhot keu bayeue. Kiban empat ruhu. Main blah nom dong. Nyang pat piru. Oh, jeuet tulak-tulak bapeuen, teunang, teunang, teunang. Iban, tapi hana pulang. Nyoe pih item peugah lom, nyoe hana item peugah kan sah pih. Ka jeuet nyan, ka jeuet nyan. Ureuëng Syiah meutuah yang berbahagia, terus dilancarkan visi misi untuk poh Nabi Muhammad. Ureuëng silon. Nabi Muhammad teungku, watée dirancang ineuk poh lagée nyan, ipeugah lé Abu Jahal, "Abu Thalib, Abu Thalib, nyoe lôn jak bak rumoh droeneuh kon lôn jak mita paki Abu Thalib." Kheun lé Abu Thalib, "Keupeue cit kajak keunoe?" "Lôn neuk tanyong na i Muhammad i dalam." "Na, meunyoe na i Muhammad, lôn sikrek sagai kupeugah haba," kheun Abu Jahal. "Tamong gata hai Abu Thalib, tapi ingat aneuëk kumun teusiat, bék lé jak dakwah. Bék lé jak dakwah, ngon gara-gara jak dakwah i Muhammad droeneuh habéh kacok ureuëng dum nyan. Terjadi centang perenang di kota Mekah, itu ulah siapa? Ulah ponakanmu Muhammad. Nan teupeue droeneuh." Abu Thalib hana geuteupeue nyan. Ka habéh peugah mandum. Jeuet, ka jeuet, ka habéh. Ka, engkeu ilôn kok peugah nyan sagai. Oh, meunyoe ka habéh, ka woe ju. Ya woe ju Abu Jahal. Singoh diutuslah aneuëk buah-aneuëk buah awaknyan jak lom rata gampông, rata duson, jak lom mandum. Mantong dakwah Nabi, igisa lom Abu Jahal. Abu Thalib, tanyong bak droeneuh, na neupeuingat lé Muhammad? Hai na, meunyoe na pakon mantong jak dakwah? Hai lôn ubé status lôn seorang ayah, kupeuingat. Nyang kuat theun han kubi dakwah, nyan hana hak bagi lôn. Kheun Abu Jahal, "Abu Thalib, nyoe kali teurakhir kujak keunoe. Meunyoe singoh mantong kukalon i Muhammad jak dakwah, jangan salahkan saya ketika terjadi pertumpahan darah besar-besaran sinoe beuh. Ingat tutoe lôn." Diancam Abu Thalib lé Abu Jahal. Jak woe Abu Jahal. Neukalon mi. Neukheun lé Abu Thalib, "Muhammad, neuk, Muhammad, na lôn Abu, keunoe ya." Neuteubiet Nabi. Neuteubiet Nabi neutanyong, "Peue na Abu?" "Nyak." "Teuntée saja nyak, na tadeungoe lé gata. Na tadeungoe lé gata nyang that nyoe, yaitu jak Abu Jahal jak peugah, 'Na, na, na, Abu.' Kiban cara, eh?" "Maksud jih kiban cara nyan peue, Abu?" "Kon nyang keu awaknyan menginginkan engkau itu berhenti dalam berdakwah, neu." "Abu, demi Allah yang dalam genggamannya itu adalah nyawa saya. Nyang yue dakwah lôn, Abu, Allah. Maka saya tinggal menunggu perintah untuk berhenti yang datangnya perintah tersebut dari Allah. Ijih jak hentikan lôn dakwah, emang watée lôn kuat dakwah peue jih yue? Maka lôn hana akan lôn hentikan." "Nyak, nyak, ka eu ipeugah bunoe, yaitu meunyoe hana gata hentikan dakwah, akan terjadi pertumpahan darah." "Kiban cara nyak, lôn ka tuha, meunyoe teukeudi poh gata neu, hai lé kubantu." Nyang peue lom peureulée 100 ribée teuh peue kée. Jadi ureuëng syik nyang berbahagia, Nabi Muhammad teuh neudeungoe meunan mi, weueh neuron. Weueh neu, seolah-olah peue hana lé ureuëng nyang peutheun beliau. Hai neupeugah di alé mi, peugah dapat kupeue inai lé. Iro ku mi kacoh nyoe kupeugah haba. Enteuk teuh gadoh konten iro kubaca doa ku awoe bék meudaleh keu lôn. Bék na ureuëng nyang meudawa keunoe. Neu pura-pura PKI. Ureuëng syik lôn. Neukheun lé Nabi Muhammad, "Jeuet Abu, meunyoe ka Abu peugah meunan." Maksudnya, "Jeuet Abu." Lé neukheun jeuet, neutamong Nabi mi. Weueh. Hana ureuëng hana weueh tadeungoe kisah nyoe mi meutuah. Neutamong Nabi geutanyoe. Meunyoe surah geutanyoe tacok ija krong sikrek, kita lentangkan ija krong, cok pakaian, pakaian Nabi kan jubah, jubah-jubah nyang ka lusoh, teungku, nyang meucok tempe-tempe, ya. Neucok padum potong neupeuduek keunan, serban beliau, neubungkoh mi, neutijik lé Nabi, neuteubiet dari rumoh. Hana ureuëng hana weueh mi meutuah. Nabi nyang geutanyoe muliakan, Allah peumulia. Neuteubiet Nabi neumat ija krong. "Abu, lôn lakée idin, Abu." Teukeujot Abu Thalib. "Muhammad, ho taneuk jak na?" "Bah lôn jak mantong, Abu." "Hai neuk ho tajak?" "Meunoe Abu, lôn walaupun hana meuho tujuan, lôn sayang that keu droeneuh. Neuhirö lôn, neubi péng jajan, dumpeue neupeunuhi keubutuhan lôn, bék sampai jak awaknyan teuk jak poh droeneuh, lôn hana rela. Awaknyan beurmusuhan tok ngon lôn. Bék ngon gara-gara lôn teuk ipoh droeneuh. Droeneuh kon ka tuha neupeugah, hana lé teunaga, ka leumoh, hana ék neubantu. Maka meunyoe gara-gara lôn ipoh droeneuh, izinkan Abu, lôn lakée idin mantong." Hana geuteupeue jaweueb lé Abu Thalib. Nabi neulakée idin, neucok ju bajée neujak ju, kira-kira ka na sibak tiang. Teuingat Abu Thalib, "Saya kan menerima amanah dari orang tua saya untuk menjaga Muhammad." Bahkan, neuwasiet lé ayah droeneuh nyan, yaitu Abdul Muthalib, "Hai Abu Thalib, neupeuleubeh keu Muhammad nyoe. Neupeuleubeh. Meunyoe gata na makanan taneuk bi keu aneuëk droe, peuleubeh makanan nyoe keu Muhammad ilée. Na péng gata 15 ribée, tajok keu Muhammad 10, keu aneuëk gata 5 ribée, tapeuleubeh Muhammad nyoe," neuwasiet. Tapi uroe nyoe Muhammad ka beurangkat, baru sadar Abu Thalib. "Muhammad, neuk, neuk tagisa, neuk gisa." Neukheun Nabi, "Bék Abu, lôn sayang that keu droeneuh, bék ipoh droeneuh." "Muhammad, gisa ya. Deungoe, deungoe Abu neuk, gisa." Neugisa Nabi. "Ya, ata bunoe tanggab hana. Ata nyang lôn peugah-peugah bunoe, tanggab hana lôn peugah, ya." "Pakon meunan Abu?" "Lôn tanggong jaweueb ateueh gata Muhammad. Baik gata yaitu sehat, sakét, apapun yang terjadi ateueh gata, saya tanggung jawab. Ini janji saya dengan orang tua saya. Muhammad, peutamong bajée-bajée keudéh u dalam, lagée biasa lom, lagée sot lom, teuh tanyoe hana keujadian sapeue. Tapi Abu, eunteuk ija awaknyan ipoh droeneuh, soe nyang tijeuet cukéh gata Muhammad, ngon nyawöng lôn gantoe uroe nyoe. Barô seunang até lom Nabi mi meutuah, neutamong u dalam nyan kheun keu cukôp mudah-mudah. Paleng brat tantangan tapeugah agama Allah, keubeunaran agama Allah nyoe memang brat. Tetapi yakinkanlah, Allah tetap bersama geutanyoe nyang dari mana hati nyoe yakin, benar-benar ikhlas karena Allah, Allah akan neubantu. Allah neubantu tanyoe. Tapi beubeutôi karena Allah. Até nyoe bék pernah goyang. Yakin, nyoe lôn jalankan, yaitu amanat dalam agama lôn untuk lôn sampaikan agama hanya karena Allah. Yakin Allah tetap na sajan geutanyoe, tetap bantu. Kiban watée Nabi neuseumayang dikeue Ka'bah. Icok lé Abu Jahal ék unta. Ineuk siram, ineuk siram. Kok le keajaiban-keajaiban, deuh lé unta, deuh lé singa, teungku, ineuk seurang Abu Jahal, sehingga ék nyan meutunggeng ateueh droe. Itu semua pertolongan Allah, di luar nalar, di luar dugaan. Ureuëng laén han dieu mi meutuah. Maka jih béklah geutanyoe peukheun meusireuek lidah. Na ureuëng nyang peugah hanjeuet khauri mulod, bék beungéh, bah meunan deh. Peue treuk lé tapeuhabéh hareuta nyoe tapeugah-peugah khauri geuh nyoe hana geuyue, bah meunan bék beungéh-beungéh, bék. Tanyoe nyang mantong tatem korbankan hareuta untuk Nabi, peugét laju khanduri mulod mi meutuah. Meunyoe na ureuëng nyang han geutem khauri mulod, ah meunan keudeh tapeugét ju tanyoe. Takira-kira ka abéh masak mandum, ka tinggai pajoh, nyang hanjeuet peugét mulod bunoe nyang undang. Teungku, khauri mulod bid'ah nyoe. Nyoe bid'ah hanjeuet peugét. Bék neupeugét, pat ka masak nyang uet mantong. Biasa jih bid'ah bak beuteubiet péng, nyoe uet hana, sidroe kali ku-eu. Kenapa berani saya sampaikan demikian? Ngon mata dua ku. Ureuëng nyang peugah hanjeuet khauri mulod, nyan bak mulod le jih uet ngon gob. Na nyang imé kantong, imé kantong. Maka jih hati-hati dalam neupeugét maulid, bék salah. Bék salah. Pertama, tanyoe neupeugét maulid, tentukan ilée panitia-panitia maulid. Sabab uroe nyoe ulée ureuëng hana timang lé, teungku. Nyoe jih kupeugah, beunteupeueng dah. Ban neupeuduek panitia maulid, ureuëng nyang hantom eu péng ka masalah. Tapeugah ju nyoe nyak, ka mita leumo lé awak kah, ubé panitia. Jak panitia eunteuk nyang mita kon hinoe, kon hinoe, ideh i langét keutujôh. Mita leumo, yum leumo 8 iteungoh, peugah bak bon teuk 11 iteungoh. Na di Aceh, na di Aceh. Kupeugah meunyoe ureuëng ka kureueng aja, kau dah barangkapat idup teutap kureueng aja. Nyan péng mulod ijijeuet pajoh. Nyang leubeh ka lom, péng seumeujid ijijeuet uet. Nyan hai kuseumiké kèe. Makajih utak ureuëng bèk neueu bak kupiah. Kupiah nyoe kon keu action droeneuh, teuka hi ngon hi, teuka hi teungku. Akai lagèe engkong hana teupeue nyoe. Akhé jameun nyoe, akhé jameun teungku. Banyak pencitraan di mana-mana. Dari mana datangnya rasa takut kita kepada Allah? Yang pertama, kenal dulu siapa Allah. Maka mustahil ada orang yang membuat pengakuan, "Ilôn ku yo ku keu Tuhan." Tuhan teuh, "Keu Allah ku yo ku." Ka turi Allah, hana. Tadeungoe? Lagèe ureuëng peugah meunoe. Ilôn ku keu rimueng beureutoh yo. Keu rimueng, na ka turi kah rimueng, engka na meukeureumpok tan. Kiban tateu'oh peugah yo, seudangkan nyang yo nyan tanyoe hana turi. Inilah bahasa geutanyoe beurani meungungkapkan Allah, seumeuntara Allah hana taturi. Mi meutuwah, seumaken meunyoe, yaitu peukheun Meunyoe bunoe tapeugah ngon rimueng kan, seumaken taturi, seumaken taturi, seumaken taturi, geutanyoe seumaken yo, seumaken yo keu rimueng, seumaken han tajeuet peutoe rimueng. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, semakin kita mengenal Allah, semakin ingin kita dekat dengan Allah. Lheueh tok beutolong, karena tertuang kasih sayang Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh merasakan bagaimana kasih sayang Allah tertuang dalam hatinya, nyan teungku hana lé keraguan dalam hati. Contoh yaitu salah sidroe sahabat Nabi geutanyoe nyang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi geutanyoe nyang mulia, hana pernah teumakot neubacakan ayat-ayat Allah di hadapan kafir sekalipun. Kenapa? Beliau yakin bahwa ini semua ada konsekuensinya. Kalau memang nantinya saya diserang dan dibunuh, tentu saja Allah tidak tinggal diam. Yakin? Peubuet teungku. Tetap Allah geubantu. Makanya ureuëng syik lôn ingat, kita akan bertemu dengan hari akhirat. Bulak-balik keunan. Kenapa? Peue nyang tapeubuet uroe nyoe, peue-peue nyang galak neupeubuet laju. Leubeh-leubeh lom geutanyoe seorang pemimpin. "Wala taqfu ma laka laisa bihi ilmun." Janganlah engkau mengikuti sesuatu di mana sesuatu itu engkau tidak memiliki akan ilmu pengetahuan. Hana tateupeue, bék ikot. Bahaya. Uroe nyoe atra hana teupeue, nama iming-iming ada imbalan besar, semuanya ikut. Berapa banyak orang-orang terdahulu geupeutreun bala dengan murka Allah. Uroe nyoe mi meutuwah, di Aceh serba ka keujadian, tapi hana lé ureuëng teumakot terhadap bala Allah. Makanya nyang sabe-sabe lôn suarakan, yang kita khawatirkan, akankah negeri mulia ini, Aceh ini, kembali merasakan bala dahsyat yang datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na'udzubillah. Iya, tengok teuka keujadian baru. Watée jinoe mantong lalée bak warong judi merajalela. Judi merajalela. Lôn nyang hai lôn seumiki, oleh pemerintah pusat sengaja dibiarkan judi online. Kita khawatir dan timbul tanda tanya. Sebenarnya yang punya judi online ini bisnisnya siapa? Pakon pemerintah hai dijeuet blokir ata nyoe? Tim-tim cyber mereka itu kelas-kelas internasional. Bék na alasan hanjeuet. Memang bisnis awak inan, cuman hana tatijeuet peugah langsong, hana tatusoe-soe utak dalang daripada bisnis judi online. Ureuëng nyoe tersebar di seluruh penjuru. Nyang ubit-ubit nyoe idrop laju. Oi, teumewah judi drop. Pakon hai deh iblokir, ka kureueng aja. Itanyoe inoe ka deuh tapeugah, "Oh, nyoe geude meujadi deh." Nyang kiban tapeugah, inilah kebijakan daripada pemerintah. Cara cok sikap, geutanyoe pemimpin-pemimpin nyang na lam gampông, jangan tinggal diam. Judi online watée merajalela, Teungku, kalian itu bertanggung jawab. Pak Keuchik ikut ambil alih, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, kalian semua besok akan nanggung resiko atau kejadian di bawah kepemimpinan kalian, termasuk kepala dusun. Mandum na gaji. Nyoe gaji nyoe ialah untuk kinerja geutanyoe paleng ubit, Teungku meutuah. Tingkat kepala dusun, kalon dusun droe teuh maséng-maséng. Dit na ka maksiet meurajalela uroe nyoe, soe na peureumeun? Paleng-paleng tapeugah sidroe dua taga, nyang peubuet, peubuet ju. Dinas syariat keudroe. Departemen agama keudroe inan, agama keudroe, ureuëng keudroe. Sang-sang kon tanggong jaweueb tanyoe. Singoh geuhôi teuma dum teuh geutanyong lé Allah. Itijeuet peutamong péng nyan lom péng koperasi merah putih haram jadah nyan, nyan cukup sakét até ku. Itu peue inoe ureuëng Islam. Makanya sabe-sabe jisé pikiran teuh tapeugah haba nyoe. Nyan teuh tajok sie bui, itijeuet kheun hareuem. Neupeujeuet sie bui droeneuh. Hai keu hareuem nyan. Sie uleue hareuem. Sie eungkong hareuem. Péng aneuk yatim keu haram jadah. Péng ureuëng gasien uet, meunyoe péng hana hareuem teuh. Nyang péng riba nyan teungku keuneuk kalon sagai soe na tulak i Aceh. Biasa meunyoe péng, hai, teubiet lidah-lidah bacut na. Meunyoe péng. Riba, dosa riba, teungku, neulop lah lam kitab. Lam kitab Jawa kok jan tuléh. Man kamoe teungku kiban cara, ada seorang kepala desa kan, geujak bak lôn geujak tanyong, "Teungku, meuseu kamoe tulak kiban cara teungku nyoe?" Hantom tulak. Lagée tu ureuëng tulak geureubak. Tapeugah aju ilôn hana kuteken, hana kupeue, kubék neujok gampông lôn. Kira-kira ék meuresiko? Geupeugah lé peurangkat, resikonya ialah han ibi lé dana gampông. Hebat permainan pemerintah. Neupeugah siat bak pemerintah, lôn peugah, lôn peugah. Neujok nan-nan lôn, neujok alamat-alamat lôn, nomor-nomor HP lôn, neujok siat bak pemerintah. Lôn nyang peugah. Meunyoe ngon gara-gara jitulak péng dana Koperasi Merah Putih nyan, itheun péng gampông, cok péng gampông kajok keu ma keu mantong, ipeugah bak awaknyan. Nyang beureukat hana péng gampông udeb makmu tanyoe bansa Aceh, kon bansa deuk geutanyoe. Keukompakan luar biasa gohlom itamong péng gampông. Pajan péng gampông ka meurosak? Nyang na ngon gara-gara itamong péng gampông dek na paké keu syiek ngon masyarakat. Sadarlah kalian, tanyoe nyoe meuwibawa itu karena hasil bumi melimpah ruah, kon gara-gara ijok péng bantuan di pemerintah. Jameun hana itamong nyang na bantuan pungo nyan, oh, watée bak khauri kompak ureuëng tuha muda kerja sama meidang lagak ka. Lheueh tamong kong nyan iteupeugöt tenda-tenda barô nyoe ka hana soe peureumeun lé, ka khauri hana soe jak lé. Neupreh uroe teuk maté, neuseudiakan pét laju neusemprot keu droeneuh, neutrom keu droeneuh laju inan. Hana soe peureumeun lé. Beujinoe babah ureuëng meuninggai soe nyang kajak peureumeun that. Jameun na cit teungku, watée ureuëng meuninggai jameun kan tambo, ya, tambo. Na tambo, muphom tambo lé? Oh, muphom. Meunyoe sigoe, berarti dubnoe umu, meunyoe lhée goe, dum lhée umu, meunyoe nam goe, nyan ka terhafal mandum nyan. Nyan asai ka su tambo. Lôn tanyong bak droeneuh mi, meunyoe jameun ureuëng meuninggai jipéh tambo, na teusoe soe meuninggai? Nyoe keuhinoe hayeue. Hayeue. Makin canggih teknologi, akhlak geutanyoe, persatuan geutanyoe runtuh. Tanyoe hana tasadari tanyoe. Jameun bah lagée nyan tadeungoe su tambo, budôh kak blah di geujak bak kak blah noe, kak blah noe geujak blah noe, geumeusapa laju kan. Nyan geuba aju, peue-peue seudeukah bacut sapo geupinggang aju. Soe ilée? Peunteng bak kée-kée pitang kurusoe. Meunyoe kon dusoe nyoe, ci ta-eu bak dusoe nyoe. Nyan ureuëng geuteubiet ramé-ramé teungku. Maka rab-rab soh gampông bak sidroe ureuëng meuninggai. Jameun. Ureuëng nyoe ka canggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan memang ka isetel, ureuëng peugah memang ka isetel. Ilôn nyang ilôn teumiki ayah kon. Asai ka na pengumuman ureuëng meuninggai, cit ka imeusu honda teuntang nan ureuëng imeusu honda. Ngek. Na, hana kutupat peunyakét nyan saboh. Itanyoe aneuk miet ka taseutrom kaing-kaing. Ka geuwoe bak Allah syedara geutanyoe nyang beunama. Alah. Asai sikana nyang keu hai butuh mikir, aléh trok i langét pi peunyakét nyan. Iji teungoh imé honda, iji pun na pengumuman, mereka irim lé siat. Jih ka ideungoe sit. Kadang-kadang jih han ideungoe, ijak aju, watée keuneuk umum tijih, pak, rubah honda, maté jih, ka keu jih taumum aju. Tapi lagée nyan. Ka musoe teungku, ka musoe soe meuninggai. Tanyoe perasaan terikatnya rasa kasih sayang itu sepertinya sudah runtuh, hana lé. Nyoe mandum tasadari geutanyoe. Teudeungoe na ureuëng meuninggai biasa. Oh, si jih meuninggai. Tanyong lé kak blah deh kiban, na neujak. Enteuk mantong kujak neujak droeneuh jih lé. Hana that peunteng lé. Ini secara berangsuran, sedikit demi sedikit, kasih sayang di antara kita ini diangkat lé Allah. Sampai-sampai ndeuk makanya hinoe peureulée ilmu pengetahuan agama per individu. Bék dumpu-dumpu harab bak Teungku Imum. Oh, alah na Teungku Imum. Asai ka meuninggai Teungku Imum, dumpu bak Teungku Imum, dumpu bak Teungku Imum. Padahal kalau ada keluarga yang meninggal itu terutama sekali diembankan kepada keluarganya sendiri. Mandum hira keuron. Meunyoe iéleumé teuh hana, akankah lagée nyan sabe-sabe? Sabe-sabe, sabe-sabe lagée nyan. Trok bak saboh masa nyan ingat. Uroe nyan na sigoe thon peudum. Meuninggai ureuëng Teungku, ya Allah. Ya, teuh hanjeuet tapeugah pih, nauzubillah. Ban mantong umum Teungku sidroe. Idih. Innalillahi. Gohlom tajak, gohlom tajak dia memang. Keuneuk tajak ju keudeh ilée teuka dia. Inna ka ideh lom. Ka ideh siuroe peuet pat. Na ureuëng nyang tiga ho-ho nyang tajak meutai-tai. Na ureuëng peugah meunoe, malaikat Izrail nyoe ka geutamong lam gampông nyan hana geuwéh-wéh nyan. Meunan puyoe-puyoe ureuëng ka. Trok ka dua droe. Enteuk na ureuëng nyang cabak abah lam gampông. Jih biasa bak tujoh bidang geude. Keupeue nyang peugah nyan, nyan? Sok tahu meuteun malaikat Izrail nyang geujak meulapor lé, Pak, tujoh droe beuh. Pungo. Nyang pat geukheun meunoe, nyang ka meuninggai nam. Oke, nyang biasa jih bak tujoh. Gobnyan nyang keutujoh ju geude. Jadi han geupeugah lé singoh. Bahaya that bahasa meunyoe kira-kira hana keupeuntengan iem geude. Cabak hana puléh ka teuh. Bak tujoh keudeh idong ngon teuk. Na ureuëng peugah, "Nyoe bék that tateubiet-teubiet i rumoh lé." Pakon? Ilong kuwoe bak keudè keulam na kueu nan lagée-lagée malaikat Izrail sang inan. Ka jeuet meunyoe tanyoe mantong teuga-teuga, mantong teuga jantong Teungku. Na ureuëng nyang ka lhée uroe ka geupintat, nyan geudeungoe Teungku, hana payah pintat Teungku. Gak woe keudroe geuh. Bahaya. Nyoe dalam gampông-gampông bacut-bacut mulai retak persatuan kita. Oh, kita nggak percaya, ya sudah, tidak apa-apa kan. Tapi neukalon ukeue nyoe, semakin ukeue, semakin renggang ajoe-ajoe hubungan persaudaraan kita. Lôn mau jih gaya jameun Teungku. Meu'ah. Ban-ban rayeuk lôn, hana tenda-tenda nyoe. Kiban cit ngon trien. Meunyoe bék neupatéh haba lôn, neujak bak daerah Beutong atau daerah barat selatan, saboh-saboh teumpat. Memang mereka ka na tenda-tenda meunan, tapi lebih mereka memprioritaskan bagaimana, yaitu tenda-tenda jameun hadir kekompakan. Keuneuk pidato lôn di daerah Beutong teuh nyan. Trok keunan tahe lôn kalon. Peue hana itamong inoe bantuan-bantuan meuseue, yaitu tenda barô? Na, imita trieng. Meuseue uroe nyoe bak rumoh kak nyoe pesta kan, nyoe ubé lén jalan nyoe beudôh mandum jak lauteun koh kayée. Peugöt tenda ngon kayée. Nyang hinan magun hinan 7 uroe 7 malam na peue tagun-tagun, mé keudroe tagun keunan peuramé ureuëng rumoh atra jameun mantong udeb. Hana Peurancih-Peurancih nyang lagée uroe nyoe hana hidang pajoh bu ramé-ramé. Nyoe kan sama lagée neuajarkan lé Rasulullah, hikmah tabi-bi saleuem. Hikmah ubé raya. Na ureuëng Teungku nyang memang peukheun peurasaan geuhnyan hana gét ngon geutanyoe umpamanya kan. Lagée-lagée geuhnyan meunoe, peue beungéh geuhnyan keu lôn. Lam gampông na nyan. Peue jeuet masam that muka geuhnyan, kadang geuhnyan beungéh, peue teuma salah lôn. Tanyoe teuneuk tanyong han tajeuet. Ban meunyoe lagée keujadian jameun, ban taduek-duek aju taduek-duek jih ramé-ramé nan ka, ci neucok jih siat. Keubeutulan ureuëng nyang tacuriga lé geutanyoe bak hidang blah déh. Itanyoe kon bak gobnyan tayue cok, bak ureuëng laén. Meupeurasaan ureuëng blah déh. Hana gob beungéh keu lôn, meunyoe beungéh keu lôn han geuyue cok hidang. Peue lôn cok kak nyoe, nyoe kam sambong lom. Nyoe persatuan jameun. Saleuem neupeugah lé Nabi meunan cit. Makanya tem meurumpok sesama Islam, itu orang yang paling baik di antara keduanya, soe nyang awai bi saleuem. Neupeugah lé Nabi, neuingat, Meunyoe neukalon ureuëng geubi-bi saleuem untuk ureuëng nyang muturi mantong, nyang hana muturi hana soe bi saleuem, nyan tanda ka toe that ngon kiamat. Neukalon ureuëng teuh meurumpok ngon ngon-ngon, kong klakson ka tidit, tidit. Saleuem hana lé. Na meurumpok ngon Teungku Imum, teuh taturi Teungku Imum ka. "Assalamualaikum, Teungku Imum." Lewat ureuëng bak jalan hana soe bi saleuem lé, ngon ureuëng muturi sagai. Padahai hikmah saleuem luar biasa. Meuseu teukeudi tanyoe yaitu na, yaitu hana gét peurasaan lagée haba bunoe kan. Ngon sidroe ureuëng lam gampông nyoe, catot teutangga tanyoe. Asai tajak bak keramaian teungoh duek-duek tabi saleuem, "Assalamualaikum." Beudôh meu'ah desya. Hana ureuëng nyang teupéh peurasaan, meunyoe pun na, inan puléh keudroe. Ban tajak u yup tenda, bak pesta khanduri kah atau apa saja kan. Hinan teungoh geuduek ureuëng ramé. Biasakan memberi salam, mi pahala ubé raya. Ubé raya pahala ureuëng bi saleuem. Dek na pahala Teungku, neupeugah lé Nabi. Paleng le dan rayeuk that pahala keu ureuëng nyang bi saleuem. Dek na pahala, andai kata ureuëng bi saleuem nyan geudong ateueh naleueng, itong naleueng nyang meusambong ngon naleueng nyang geugidong lé gobnyan. Meumpamanya naleueng nyoe meusambong sampoe troh keudeh binéh haluet, nyan itong dub nan pahala ureuëng bi saleuem. Mai tanyong lé gob, "Man Teungku, meunyoe kon ateueh naleueng geudong kadang, kadang ureuëng bi saleuem geudong ateueh jalan rabak beuton, ateueh sumen, nyan po tra taitong?" Neupeugah lé Nabi, "Itong ubena na jumlah ôk nyang na ateueh ulée gobnyan, dek nan geubri pahala lé Allah." Itanyong lom lé ureuëng sot, "Man Teungku, meunyoe ureuëng botak, ka hana ôk peue taitong?" Itong ubena na bulée bak tuboh gobnyan, dub nan geubri pahala. "Man Teungku, meunyoe ureuëng hana bulée, manyét, hana lé, meunyoe hana bulée, hana teupeue peugah lé, ya." Makanya, mi meutuwah, biasakan sunnah-sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah. Marilah sama-sama, mi. Droeneuh lôn sama semuanya kita di pandangan Allah. Tinggal tunggu masa sagai. Uroe nyoe nyang teungoh tameulet-let adalah bumi. Nyang pertama, antara geutanyoe sesama geutanyoe bék na lé syok-syok gatéh, bék na lé meudendam-dendam, bék na lé meubeungéh-beungéh. Nyoe kan karab sabe dakwah that-that tapeugah sabe-sabe. Karena memang nyoe nyang berlaku tiep-tiep gampông, di mana saja. Paké keuluwarga, sabe keuluwarga nyang paké gara-gara eunteuk weuek harta warisan hana sabe. Hana peugah-peugah haba. Nyang abang beungéh keu adoe, adoe beungéh keu abang. Ikheun lé abang, kah kalawan yukée beuh, tanyoe ma dah hana lé, yah hana lé. Meunyoe lôn han kadeungoe, ha, berarti tameuputôh-putôh aju. Nyoe bahaya that. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureuëng peuputôh silaturahmi nyoe. Bék lé kaanggab lôn keu abang kah. Tameuputôh aju keudeh. Meunan maté kèe bék kajak. Maté kah pih hana kujak lé. Kira aju kah hana lé lôn, lôn hana lé kah. Seuleusai. Nyan bahaya that bahasa nyan. Geudeungoe lé Pak Geuchik. Hai awaknyan kayém putôh-putôh dua, ayah awaknyan keu ugoe akai. Kiban cara tapeugét? Kheun lé Teungku Imum, tajak tanyoe, tajak tanyoe dua bak abang jih lé tapeugah. Hana gét tanyoe putôh-putôh hanya deungon harta warisan, han sép useuha nyang tameujeuet-jeuet aju keudeh. Jak Teungku Imum, jak keuchik-keuchik, jak peuingat. Nyak, ayah hana lé neuk, mak pih hana lé. Pakon han tameugét nyak, ngat seunang ureuëng syiek tanyoe di alam barzakh. Han! Iron Pak Geuchik hana payah nyak rayu-rayu lôn. Ilôn nyang ka kupeugah han, han. Bék ôk leubeh keu lôn nyan, sibak bak geurundong leubeh han jeuet. Peue adoe lagée-lagée jih nyan? Ikée dah hana adoe ka keutan keudeh. Kheun lé Teungku Imum, ka meugét ju keudeh. Hana meugét! Kheun lé Pak Geuchik, nyoe han lheueh keudeh nyoe. Meukiban cara tajak bak adoe. Rupanya adoe item meugét. Adoe item meugét. Abang lôn memang lagèe nyan, kiban cara Pak Geuchik. Ikah ka tem meugot. Lôn tem Pak Geuchik, tapi meunyoe neuyue jak lôn bak gobnyan, kon han lôn tem, gobnyan model ureueng ilap broh, igeupoh teuntu. Ilôn han, tapi lôn kok sayang keu abang lôn, sabab kuanggab gobnyan mak lôn, gobnyan yah lôn, tapi gobnyan han geutem. Kheun lé Pak Geuchik nyoe payah tacok pikeran-pikeran laén nyoe. Peue pikeran? Hai, talapor lah, yaitu bak itu peue kheun Babinsa. Macam ka lheueh geupeugah nunggu hai tem, lôn tanyong bak droeneuh mi meutuah. Lagèe nyan teutem putôh-putôh nunggu, putôh silaturahmi, sampai geutanyoe keumbali keupada Allah nyoe hana lom meusambong. Peue taneuk jaweueb di hadapan Allah? Tanyoe kon ka hebat raya mi meutuah, kon ka hebat. Walaupun meu'ah, meu'ah. Neukalon lé droeneuh lôn pakai ija reudak lagèe nyoe, kupiah lagèe nyoe, peue ka hebat? Nauzubillah, tidak. Lôn mantong seundiri mi meutuah uroe malam sabe lôn ingat, ya Allah, deuh lam pandangan droeneuh lôn meudahsya. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, bèk meukumat ngon desya akhirat. Sabe-sabe. Karena memang pada umumnya kita manusia ini adalah tempat hidup desya. Hana manusia nyang hana desya, hana. Na, nabi dan rasul. Seuleubeh bak nyan memang tempat hidup desya bak geutanyoe. Bahkan mi, arahan para alim ulama, andai saja roh tapeubuet saboh keumaksiatan, roh tapeubuet saboh, saboh mantong. Nyan lheueh tatobat deungon seugera, tapeubuet laju keubaikan laén nyang seutara deungon peue nyang tapeubuet keujahatan bunoe. Sikureueng-kureueng bisa meunutupi, tapi ranahnya taubat. Taubat ilée, artinya takeureuja laju keubaikan. Ureueng syiek lôn nyang meutuah nyang beurbahagia, keubaikan demi keubaikan itu tidak akan jalan. Karena pokok daripada keubaikan itulah salat siuroe simalam limong boh watée. Maka Allah neupeurintah dan neuingatkan Nabi Muhammad, pelajari. Untuk apa? Supaya geutanyoe beutôi teumakot keupada Allah. Ban ka teumakot keupada Allah, lam seumbahyang Allah saja nyang deuh mi meutuah. Bagaimana berani hari ini kita, yaitu mengucapkan, "Allahu Akbar." Sementara peue nyang neularang oleh Allah mantong geutanyoe keureujakan. Nyang peurtama, lôn himbau keupada peumimpin-peumimpin Aceh, lôn sabe-sabe mi meutuah, cukup yo lôn bab-bab riba nyoe mi meutuah beuh. Maka kareuna pernah lam saboh dakwah lôn peugah ilôn, apabila péng riba nyoe mantong jalan dan teutap jalan dijalankan di Aceh, neupreh geulong bala di Aceh, lôn yakin lôn Teungku. Kon tameudoa, kon tameudoa, tapi nyoe arah-arah keu gempa atau banjir besar akan tateumé rasa. Beungéh Allah. Neupeulajari dalam Al-Quran, peue neupeugah lé Nabi Muhammad, banyak para nabi umat-umatnya yang terdahulu geulaknat, geulom bala lé Allah karena tersebarnya kemaksiatan. Masa Nabi Musa, po tra keujahatan. Masa Nabi Nuh, po tra keujahatan. Sampai masa Nabi Lut. Tapi semua kejahatan pada masa nabi-nabi terdahulu, uroe nyoe komplit hadir pada akhir zaman umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barosa ka nicambok nyang pat nyan, peue LGBT di Banda Aceh. Berarti kan merajalela ka keumaksiatan di Aceh. Oh, kan boleh minyak LGBT nyang neuteupeue nyan. Hai ureueng agam meukawen ngon ureueng agam, lonceng ngon lonceng ipeukawen. Ureueng syiek lôn, nyoe keuh seubab murka Allah. Masa Nabi Allah Lut, masa Nabi Lut, beungéh that Allah neupeurintahkan keupada malaikat Jibril, "Jibril, cungke nanggroe nyan, tacungke." 70.000 sayeuep malaikat Jibril alaihissalam, 70.000 ngon seuheulai nyan. Neucungke nanggroe nyan, kudeh u langét bami. Neuhadirkan di hadapan Allah, peue neupeugah lé Allah, "Tasumpom u yup." Mubalek langét u yup, bumoe u ateueh, musumpom Teungku meutuah. Tapi mantong sit bijéh-bijéh nyang uroe nyoe tersebar di Aceh. Makanya ini kepedulian bak geutanyoe mandum lah. Dari gampông, dari dusun ke gampông, dari gampông ke gampông-gampông, sehingga tersebar. Na teuingat neujameun, lôn bék salah watée nyan lôn pidato daerah Geumpang. Watée marak-marak that ipeutamong péng koperasi ngon Honda Revo, na itamong keunoe? Jujur ya. Awai na ceurapée nyang itamong-tamong nyan. Nyan kan awak Medan cit kaphé mi, lillahi ta'ala. Ka lheueh lôn mat bak jaroe kupeugah, "Kamu orang apa? Kamu tahu dosanya bagaimana ini?" "Pak Ustaz, saya mohon maaf, kami cuman bekerja." "Kamu agamanya apa?" "Saya Kristen, Pak Ustaz." "Boleh saya minta KTP?" Nyoe karena Allah lôn peugah mi, gob itamong keunoe memang ineuk rusak peradaban Islam Aceh. Lôn teumé keudroe lôn watée itamong Revo nyan, maka teuh lôn pidato di Geumpang, lôn peugah bak masyarakat Geumpang, "Nyoe Teungku bék neupeugah ngon seupandu, bék neupeugah ngon seupandu. Kami perangkat Desa Pulen mengecam keras dan mengutuk rentenir dan simpan pinjam riba." Kupeugah ilôn neulheueh keudeh seupandu nyan, neulheueh keudeh seupandu nyan. Kiban cara neulét bui ngon seupandu, hai plueng bui. Kiban cit mé parang sikrek sapo theun. Beudôh masyarakat Geumpang Teungku hai teumé cok silop Revo nyan hai gisa lé keunan. Uroe nyoe ka icok lé peumeurintah, pegang peuranan meudoh peumeurintah. Ureuëng syiek lôn, ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, untuk sementara ini tidak semua manusia yang menduduki kursi pemerintahan itu dari golongan manusia, tidak semua. Paleng le nyang keupeureuté Fir'aun dum uroe nyoe duek. Nyan ojol Teungku. Meunyoe lôn bongkar takot-takot han sép watée tapeugah peulaén Teungku. Ha? Apa kheun ojek online nyan? Cukup biadab cara praktek jih Teungku meutuwah. Nyoe UMKM lom. UMKM sudah diserukan nanti ke depannya yue pakai aplikasi saboh. Aplikasi beuna saboh. Aplikasi mereka yang mengambil keuntungan. Di mana keuntungan-keuntungan tersebut ketika tatarik kepada undang-undang tidak ada dasar hukum. Tapi miliaran, siuroe 9 miliar jeuet jicok péng ureuëng gasien. Nyan uroe nyoe keadaan pemerintahan geutanyoe di pusat. Tetapi alhamdulillah masih banyak otak-otak Islam, aktivis-aktivis yang hari ini menyuarakan kebenaran-kebenaran yang insya Allah kebenaran nyoe akan neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala. Cukup biadab. Ipeuék pajak. Ipeugah lé Sri Mulyanto nyan, nanti pemerintah akan menggandeng kepolisian dan KPK untuk memastikan rakyat bayar pajak. Geulanteue nyan gaji padum hana jiteupeue jih. Ipeuduek ju pajak. Ideugon takue geutanyoe rakyat. Kemarin kan sampai ada rancangan ya, bahwa nanti di 2026 kemungkinan akan ada kejadian, tapi nyoe sangkai dapu. Trok bak ureuëng meukat bakso bayeue pajak. Kan ka pungo teubareh pungo, nyang ulée ka hana warah. Peugah ju puang galak. Tapeugét khauri atau taduek bak peundé jaga nyoe. Tanyoe aneuk miet muda keunan biasa tamumang-mumang ulée kan. Takheun-kheun lagu keudroe. Nyan lagu nyang takheun nyan bayeue keunong. Han patéh, nyang keudong ka pungo pemerintah idéh pusat, tapi tidak semua. Brat ka ilhab brôh nyoe. Khanduri, tapeugét khanduri, nyan bak ureuëng po rumoh peugét khanduri keunong pajak. Bék neupatéh, bék neupatéh. Dan hana peureulée neupatéh. Tapi enteuk taeu. Inilah seolah-olah gambaran ini sudah mengulang sejarah kita di masa pemerintahan Soeharto. Jameun ka lheueh pernah kejadian. Na, bék lé, lôn tanyong bak droeneuh. Na pernah teuingat droeneuh TV model pakai tong nyang pakai buka? Berarti ureuëng jameun. Ka trok nyan, petugas iuran. Ilôn kuteumé kalon, manyak-manyak lôn nyan. Ureuëng syiek lôn nunggu ka ureuëng bangai. "Assalamualaikum." Ka trok ceurapée nyan. Buka pintu, "Waalaikumsalam. Ada apa?" "Mohon maaf, Pak, kami dari petugas iuran." "Iuran peue kah?" "Bapak punya TV itu kena iuran pajak, Pak." Itangen keunak pajak, Pak. Meuseu hana sapeue na, tanoh nyoe keunak pajak, Pak. Geukheun lé ureuëng chik lôn, bu ka lheueh. Belum, Pak. Meunyoe belum, pajoh bu ilée. Ié ka jeuet beutroe keuju. Sudah, Pak, iurannya? Nyan teuka pajoh nyan, meunyoe kuyue bayeue baki nyan. Nyan keunong pajak, cit bayeue nyan ilée. Hana jiteupeue peugah awak nyan kan? Ya rumoh-rumoh laén hana akai meunan, Teungku, ka keujok. Tapike keu nyoe, Teungku, hana le, memang hana le. Contoh bunoe ojek online meuntông lôn peugah kan diinstruksikan oleh pemerintah, dipegang kendali oleh pemerintah, yue pakai aplikasi. Lewat aplikasi, Teungku, ipeungeut meuploh juta rakyat Indonesia, ureuëng-ureuëng gasien dicupat tuleueng sum-sum, Teungku. Memang beutôi-beutôi Iblih laknatullah awaknyan. Mubeuk hana ipike kiban tamita raseuki geutanyoe uroe nyoe. Mandum pajak. Lôn yakin, lôn yakin 100%. Sehingga apabila nyoe ka beutôi-beutôi jalan, meunyoe teukeudi ijak u Aceh, lôn orang pertama, Teungku, nyang kupasoe lampang eunteuk nyang keu lôn keureuja nyan. Gohlom yo keu. Apa gét ma-ma keu. Uroe nyoe ét minyeuk mantong-mantong barcode lôn gohlom seunang, Teungku. U barcode yah keu minyeuk, minyeuk Aceh kacok, watée tiap bloe minyeuk barcode. Bak ma keu kayue bloe bék paké. Minyeuk bék lé ka seudot minyeuk Aceh. Nyoe Teungku meunyoe hana tatem beudôh, meubeudôh lagée nyoe, Teungku, ka keujeuet meunoe ju keudeh, piôh syara. Bék bangai trok tujoh keuturonan. Nanggroe nyoe nanggroe kaya, jameun kon nanggroe kaya. Tanyoe-tanyoe nyang keureuja pada peumeurintahan, ya, memang tatundok. Tapi kon pihak deungoe gob tagilö takue bansa. Nyoe ideh takeureuja. Rakyat droe, hai, ma. Baroesa keunan ipeugah lé Sri Mulyanto nyan ka ipeuék gaji DPR kan? Padum reuncana ipeuék, kon tunjangan jih kan 100 juta ipeugah. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, meunurot droeneuh 100 juta, cocok tagaji DPR?" Lôn peugah hana cocok. DPR nyan nyang cocok tagaji 1 miliar. DPR kobra teunang, teunang ka teudeungoe nyang pat teungku nyang bela tanyoe, teunang teuh. Ipike teungku bangai. DPR nyang cocok tagaji jih 1 miliar. Teutapi, nyan, meunyoe geutanyoe ureuëng beuet na kalimat walakinnahu, akan teutapi. Sebelum Sri Mulyanto ipéh palée teuntang menaikkan tunjangan 1 miliar keupada anggota dewan, sigohlom nyan, sigohlom nyan, ijaweueb ilée peurtanyaan lôn saboh. Nyang lôn tanyong adalah, kerja DPR itu apa? Jih peue buet di sampai pih gaji duduek nan, peue buet, ikeureuja peue, hana miteupeue pih. Kebanyakan dari mereka tu nyang joget-joget, nyang baroesa nan, nyang peureté geulanteue tho nyan, hana iteupeue jih tugaih di putra nyan. Duduek nan igaji teungku. Buet tak teupeue-teupeue. Oh, taruhlah kata mereka, itu kan untuk membantu kinerja pemerintah. Kinerja dah. Bak awak nyoe jih ka peugah awak sikrek-krek balok. Bak lôn ka ci jelaskan. Putra, kinerja DPR itu apa? Kalau memang takalon dalam prosedur, dia kan ada legislatif, ada eksekutif kan. Legislatif kan tugas mereka mengontrol kinerja pemerintah. So, pemerintah yang dikontrol, Teungku, itu presiden. Sementara baroesa teuiduek Pak Jokowi 10 thon, minyeuk 3 minggu 18 goe, ke mana DPR? Hana goe keureuja? Inilah fungsi DPR. Tidak membiarkan presiden semena-mena untuk memutuskan lewat perpres, hanjeuet. Tapi semua DPR diam. Bahkan mungkin ada dapat bagian, mungkin. Seungab mandum. Maka jih tiep gaji meuhai-meuhai lagée taboh péng ku. Maka jih droe ku hana rela ku. Uroe nyoe meunyoe peureulée pajak itu dibayar tepat pada waktunya, tidak usah dipaksa. Tanyoe ureuëng Aceh kon ureuëng hana bayeue pajak, nyang pertama. Tetapi adakah pemerintah itu bekerja, ya, secara transparan? Tidak. Semuanya mereka tutup-tutupi. Baik pikir tanyoe bangai teuh mandum. Di mana dakwah kupeugah tanyoe Teungku, maksud jih ngat carông BO. Walaupun agak keunan nyang tamong lom keunoe. Neuteupeue beurita. Beucarông BO. Trok singoh Teungku meutuwah, ureuëng meukat bakso bakar nyan keunong pajak. Mandum dipeupaja. Ureuëng syiek lôn, bék mantong tasinggung. Jameun, jameun. Jameun di Aceh. Ka hana rumoh sikula jameun. Sikula nyan iyue peugét. Iyue peugét sikula ngat na meulawan ngon dayah. Hana péng, ijok péng lé Belanda, cok péng keu peugét sikula. Untuk pelajaran, kurikulum sekolah kita yang menciptakan. Jok sikula, tapeugét, yaitu lahan, lahan pekerjaan, berikan iming-iming kepada mereka. Ijok ju péng dong. Ikheun lé awak nyoe, "Nanti bagaimana kami mengembalikan hutang dengan kalian?" Nanti mudah. Kalau semua rakyat sudah mendengarkan kata-kata kalian, tinggal kalian cekak bak takue, kayue bayeue pajak, pasti bayeue. Jameun kon ka buet-buet Fir'aun nyan nunggu. Uroe nyoe inak populer piôh, bék neutem, bék neutem. Kok jai uroe nyoe tabayeue pajak. Tapeugét SIM padum reutôh ribée ureuëng peugét SIM nunggu. Péng peugét SIM pernah pemerintah secara transparan mengumumkan péng peugét SIM dumnoe reutôh triliun itu yang mengalir kepada pemerintah yang dialokasikan untuk pembangunan jalan atau ini atau itu. Na pernah? Ya Allah, kabeh maté. Lôn meunoe teungku. Lôn peugah geuh nyoe sayang lôn. Meunyoe bak droeneuh teungku bék neupeugah nyan, hana problem. Neubayeue ju pajak, neupeuleumak ju boh gob, tamasang keueung boh droe teuh. Sabe-sabe lam keunong peungeuet. Kon mangat that bak tamita péng teungku ulée lam peungeuet. Aceh nanggroe kaya, méuh meulimpah ruah, minyeuk iteubiet rata sagoe. Tapi pakon cit udeb rakyat lôn lagée nyoe? Ureuëng syiek lôn neupeugah lé Allah dalam Al-Qur'an, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Akan geulimpah ruah lé Allah, yaitu dari langét, dari bumoe teubiet mandum hasil bumi Aceh meulimpah ruah. Meunyoe pun han tatem, tidak ada soal. Tinggai ukeue teungku, serba pajak peuteubiet, jok péng keu ureuëng kaya. Kali peugah, mita péng hai ureuëng gasien. Bayeue peue kheun awak nyoe kheun, bayeue zakeuet. Bayeue zakeuet. Meuzakeuet nyang ka lheueh tapeuteubiet hana jelas pengeluaran. Zakeuet barô teuk. Nyan hadis riwayat Sri Mulyani. Kan nanti Abu Daud ni, hadis-hadis riwayat hana barang kan. Kheun lé Sri Mulyani, yue bayeue keu awaknyan. Tanyoe gasien mita péng, pumpeuen keu ureuëng kaya. Neutem, peubuet laju. Ilôn meutok kuseumiké-seumiké nunggu. Sabab bagi geutanyoe di nanggroe yang penuh dengan hasil bumi, kekayaan bumi, itu tidak dibenarkan sebenarnya untuk pajak. Makanya pelajari kalau memang kita masih berpegang kepada aturan Islam. Lam Islam yang wajib pajak, kafé terbagi dua. Na lhée, murtad, harbi, dan dhimmi. Kafé murtad, kafé harbi, kafé dhimmi. Kafé harbi nyan na peurintah prang lom. Karena kafé harbi nyoe adalah kafé nyang paleng brok ateueh rhueng donya, uroe malam iseumike bagaimana cara untuk menghancurkan Islam. Kafé harbi. Kafé dhimmi hana neubi prang lé Nabi. Kafé dhimmi adalah kafé nyang tinggai dalam nanggroe Islam. Ijih dipatuh kepada hukum Islam, ipatuh dihormati, nyoe awak nyoe wajéb bayeue pajak kepada ureuëng Islam, atau dalam bahasa kitab disebut belasting. Na tanyong bak gurée-gurée droeneuh. Nyoe meunoe ka teuputa balek ju puta balek, asai ék neutanggong jaweueb teungku hana meudaleh. Ipeugah sama, pajak dengan zakeuet sama. Cuman cara pengeluarannya beda-beda. Iwolah joju. Ini kan berani menyamakan, bukan? Bagaimana nanti hukumannya dengan Allah? Hana iseumike gob. Hana iseumike. Gob yang penting ikeurija, gaji tetap mengalir miliaran rupiah. Mau lông, mau lông. Ka gob mumang ideh, inoe geutanyoe di Aceh bék jeuet lagée nyan. Oh, nyoe kon hak geutanyoe, bék takeurija. Uroe nyoe tapeuleumah aju tapeuleumah. Ini kalon nyang korupsi-korupsi langét drop uroe nyoe nunggu, atas perintah siapa kai korupsi lom, kai korupsi lom. Tapi nyang yue-yue nyan hana keunong sapeue, geutanyoe nyang peubuet, nyang tersandung teungku ngon KPK, idrop dan sebagainya. Ini merupakan pelajaran lah bagi geutanyoe bersama. Kalaupun tidak mau nantinya kita tersandung dengan hukum Allah di akhirat. Di akhirat nanti akan tameurumpok mandum, mandum geutanyoe, sidroe-droe geuhôi lé Allah. Droeneuh, geutanyoe juga pemimpin. Bukan hanya ditunyok kepada keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tidak. Tanyoe mandum juga geuhôi. Pemimpin bagi keluarga, gohlom tameukeuluwarga, pemimpin bagi diri pribadi. Ke mana engkau arahkan tubuhmu dikala hidup di alam donya? Padum thon kubi umu, ho kaba umu nyan? Geutanyong lé Allah. Barô tajaweueb geutanyoe, maka ureuëng syiek lôn, kalau memang na niet, na niet teuh, oh, ma ilôn di akhirat dak meujeuet bèk kuteumé tamong lam nuraka, inoe kon takeureuja. Berapa banyak ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah, mandum lakée, "Ya Allah, neubi ya Allah udeb meudua uroe teuk." Keupeue lôn neuk sujud dalam rumoh Droeneuh, ya Allah, dalam masjid. Harta nyang na lôn neuk meuseudeukah, kareuna ka geupeudeuh lé Allah. Tanyoe ka maté geupeudeuh lé Allah. Nyoe pahala seudeukah dumnoe. Nyoe pahala meunyoe tasujud bak rumoh lôn meunoe, geupeuleumah lé Allah. Nyan barô meunyeusal. Uroe nyoe tasia-siakan watée nyan mandum deungon nikmat-nikmat donya, lét aju sumbayang-sumbayang kubah aju dubum dua eu. Lagée nyan maté, lagée nyan timbul penyesalan siapa pun kita. Oh, dum ulama, ulama ureuëng malém syarat akan ilmu, ketika meuninggai na cit ulama nyang meunyeusal, dit. Dubnan iéleumé mantong meurasa dit keu bak Allah. Kiban geutanyoe? Geutanyong lé Allah hana hék bu. Teubaik geutanyoe meunoe. Meunyoe ureuëng kana biasa deh, na nyang tuha that-that bék lôn kheun nan. Nyang tuha that-that di Jakarta, kana kok tuha kau, kheun lé ureuëng han maté-maté pih jih. Nyan neuturi ureuëng. Jih cukup brok ureuëng. Jameun nyang teken darurat pih jih. Ka meunan ka cikok patéh-patéh han maté. Mi, pakon ureuëng ladôm ka seb brok teungku han maté. Dalam satu riwayat, Rasulullah neuduek bersama para sahabat. Neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat lôn, tatem deungoe saboh kisah." Kheun sahabat, "Gét, ya Rasulullah." Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Dilée," bahasa Aceh, atau jameun, udeb sidroe raja, cukup dalém, cukup brok, umu cukup tuha. Asai meurumpok ureuëng nyang hana seupeundapat, ipoh maté teungku raja nyan. Aneuëk-aneuëk miet nyan, meunyoe ipeugah hai ibi lewat keunan rot, ilewat kon poh, bunoh, maté. Nyang keudum jeuheun, umu cukup tuha. Saboh uroe keunong peunyakét, sakét, brat sakét. Nyoe Nabi teungoh neuceurita bak para sahabat. Brat sakét. Hôi teuk tabib-tabib inan. Tabib-tabib keurajaan. Peuriksa. Watée peuriksa, kheun lé tabib, "Nyoe peunyakét nyoe sang rab-rab hana ubat." Beungéh raja nyoe, kheun bak peungawal, "Tabib-tabib nyoe ka koh takue. Koh takue teungku, maté. Kiban cit, bék na ureuëng peugah gobnyan sakét keuneuk maté, hanjeuet peugah." Maka yue mita teuk tabib atau dokter spesialis di nanggroe gob, bayeue ngon meuhai, nyang pokoknya raja nyoe bék maté. Jak mita, meurumpok tabib nyan teungku. Watée peuriksa raja, hana ubat. Nyoe kon sakét ubat-ubat lagée biasa. Kheun sidroe den dayan lam keurajaan, "Na ubat, tabib?" Na, tapi agak langka bacut. Putra, eh? Eungkôt di laôt nyang hana tom tapajoh lé geutanyoe masyarakat. Mangkiban cara tamita? Peugah bak pawang laôt, yue mita dah eungkôt nyan. Padahai di laôt hana musém eungkôt nyan, hana musém. Sabab eungkôt nyan, óh watée musém nunggu, ya teu ié jigrôp-grôp nyoe. Lagée eungkôt bawai, jigrôp-grôp. Tapi payah that untuk jeuet tacok. Lagée nyan jibayeue, yaitu pawang laôt, yak mita nunggu. Walau hana musém, tapi Allah mengizinkan eungkôt nyan teungku saboh raga iteumé lé pawang. Puwoe bak keurajaan. Beudôh raja, tanyong bak tabib, kiban cara tapajoh eungkôt nyoe? Bék tagun, pajoh lagée pajoh lé mi ong, pajoh ju meunan jeuet keu ubat. Ipajoh lé raja nyan puléh. Puléh neubi lé Allah. Nyoe Rasulullah nyang cerita bak para sahabat. Puléh, padahai cukôp brôk meudrub-drub paléh ureuëng nunggu, tapi meurumpok, yaitu ubat. Walaupun ubat nyan eungkôt nyang hana musém bak watée nyan. Allah bi. Nyan neupeugah lé Rasulullah. Neusambong kisah nyan lé Rasulullah. Di tempat laén, kata Rasulullah, ada juga seorang raja hampir menyerupai raja nyang bunoe. Tetapi jih raja cukôp adé. Atra droe geupeuteubiet geujok keu rakyat, atra rakyat han geucok. Atra droe geuh watée geuneuk pajoh geu-eu na ureuëng deuk, keu ureuëng deuk geujok, paleng gét akai. Santeut umu, santeut tuha. Sakét, saban sakét. Kheun ureuëng nyoe, raja idéh uroe nyan ya eu tabib, tabib spesial. Bukon ya eu ju bagah, peureulée that nyoe gét that meumimpin nyoe, raja tanyoe paleng gét ya eu. Ijak tabib nyan keunoe, ipeuriksa, nyoe raja nyoe sama lagée peunyakét raja jih. Mampu ubat eungkôt nyang hana teupajoh lé manusia pada umumnya. Mampat tamita, nyoe teungoh musém eungkôt nyan geukheun lé tabib, i laôt kôb jai bapo-bapo. Jaklah pawang laôt jak mita teuk eungkôt nyan teungku. Walau teungoh musém, walau dubnan jai, tapi meusidroe hana beurhasil icok walau saboh eungkôt, meusineuk han meuteumé. Rasulullah teungoh geuceurita nyoe. Sampoe woe lah pawang laôt jak bi beurita bak tabib, "Tabib, walau teungoh musém eungkôt nyoe, tapi kamoe hana beurhasil untuk meudrop eungkôt nyoe meusaboh, meusaboh." Hana treb raja adil nyang bijaksana bunoe pun menghembuskan nafas terakhir dan kembali kepada Allah, meninggai. Para sahabat kan agak peukheun bingong cit. Neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa maknanya? Pakon jih raja nyang cukôp brôk, paléh that-that ureuëng, pakon jih hana musém eungkôt, tapi pakon Allah geubi eungkôt mangat jeuet keu ubat ureuëng nyang paléh bunoe? Pakon nyoe raja nyoe cukôp gét, adak meudeh nyang layak yaitu geubi ubat raja nyoe, kon raja jih?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Meunan kheueh siklus dalam keuhidupan geutanyoe. Jih raja nyang cukôp brôk jih, Allah geubi eungkôt sibagai ubat agar Allah memberikan kesempatan kepada dia agar ada ruang untuk bertaubat kepada Allah." Nyan jawaban. Geupeuudeb lom, maka han maté-maté. Allah geubi peuluweueng. Pakon hana pakai helm? Meunyoe han sép keu helm, nyan ipicét lé moto beureutoh, beureutoh. Lôn ngieng ateueh polisi kan? Keupiah ipicét lé moto beureutoh. Ubuka ateueh Google, Google nyan. Ukeutik ju inan, pengendara yang pakai sepeda motor itu terlindas sama mobil tangki minyak, meledak helm. Kupeuleumah teuk, nyoe peue? Nyoe kon keupiah itu, helm. Meledak dia kah? Keu nyoe watée meledak. Adak nyoe watée meledak, meledak cit. Hanjeuet teungku nyan droeneuh ka menyalahi aturan nyang keunong tilang segala macam. Lôn sidroe hanjeuet neupeuleueh. Hanjeuet tanyoe teutap bak peraturan ka pulang bunoe nyoe. Oh, tilang joh na pu. Neupeugah mantong soe nan droeneuh pat tinggai. Kupeue teungku, kutelepon teungku gampông droeneuh watée maté ba bupak di inan bék na soe teumanoe. Kon teungku hana sie model meunan. Mai kah sie model meunan. Nyai kah tugas kah inan kan? Awak kèe tugas ku nyoe. Teumanoe ureueng maté, lhok lam leubô ureueng maté nyan tugas awak kèe. Mayum sagai awak kèe hana iboh. Ma uroe nyoe meunyoe meunan kapeugah awak kah, awak kèe pih jeuet kupeugah meunoe. Ka ci peugah, ka eu kèe peugah. Ikheun lé komandan nyan, ka peuleueh ju jih saboh, hai tapeutimang awak itam-itam nyan. Cit meunan teungku. Maka jih bèk leupah-leupah that su teungku, watèe seurang teungku. Uroe nyoe kon marak that. Seurang ulama membabi buta. Nyang baroesa keujadian nyang pat Banda Aceh teungku. Hayeue that menyambut 1 Muharram dengan konser membludak manusia di Banda Aceh. Luar biasa. Kepada masyarakat Aceh, bansigom Aceh, berikan apresiasi dan tepuk tangan yang sangat meriah kepada pemerintah Aceh yang berhasil menggoyangkan Aceh, yaitu melanggar daripada syariat Islam. Popok jaroe, popok jaroe, popok semangat. Hayeue, hayeue. Berarti kana kemajuan Aceh selama tsunami. Lheueh tsunami, lheueh banjir.